Сарсыардаттан сырдык санаа арыллаатын хас биирдиигитин, баҕарабын бу күҥҥэ баҕа санаа туолуутун уонна өрүү мичээр эрэ аргыстаах сылдьаргытыгар. Үтүө сайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр эһигин кытта бүгүн бииргэ буолуохпут ыытааччылар Дьулус Иванов, Нюргана Батуева биһигинниин бииргэ буолар уонна бу саха телевизиятын холбуур көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Бүгүн Бүгүн балаҕан ыйын отутус күнэ, оннуттан бу ыйбытын түмүктүүр күммүт буолар. Бүгүн тылбаас аан дойдутааҕы күнэ, тылбаасчыттар аан дойдутааҕы федерациялара бу күн 1991 сыллаахха олохтообуттар. Онон бу тиэмэннэн биллэн турар бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттарбыт эмиэ хайаан даҕаны кэлиэхтэрэ. Ону ааһан өссө биһиэхэ Росгвардияттан ыалдьыты күүтэбит, ыйыты элбэх дии. Бу манна спецназ, Росгвардия спецназ күнэ диэн теманнан. Уонна Ону сэргэ култуура кыайыы туһугар бырайыагы эмиэ кэпсэтиэхпит бүгүн биһиги. Уонна Һөҕүҥ арт объегы бу киин библиотека кэтэҕэр турар. Маныаха дьоттон дьон-сэргэ бары түмсэммит бу биһиги киэн туттуубут. Аха, бу национальный киин библиотека иннитигэр көстөр саамай дьэ сиригэр туруохтаах диэн тиэмэннэн эмиэ ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Онотон экспедицияны эһиэхэ биһиги көрдөрүөхпүт. Саха телевидениетэ аан бастакы экспедицияҕа бараһырта ол ону дьэ көрүөхпүт бүгүн бары бииргэ. Уонна ылбаҕай ырыанан биһиги бүгүҥҥү эфирбитин киэргэтиэхпит. Онон 2 чаас устата бииргэ буолуҥ уонна көрөөччүлэрбитигэр буолан буоларын курдук Онньуу! Приз! Бэлэх. Бириистээхпит, аха, илии тутурдаахпыт. Онон дьэ биһигиниин бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, илин эҥэр 3, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 3, 2 кыраадыс тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 6 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3 кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 4, күнүһүн 3 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 4, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы. Халыман диир улуустарга 1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас, Дьааҥыга 5, күнүһүн 3 кыраадыс тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 9, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 6 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 704 2 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы киин куораппытыгар. Сарсыардаттан сэргэхтик уһуктуҥ, чэйгитин куттуҥ, дьэ уонна билигин чэйдии, ирэ-хоро кэпсэтэ саҥа күн биэриини кытта бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннара. Эфиргэ сырдаан оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. Республика транспорга уонна суол ис хаһаайыстыбатыгар министерствота паром сырыытын барыллаан болдьоҕун иһитиннэрдэ. Күн-дьыл туругуттан гидрологическай балаһыанньаттан көрөн, Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан алтынньы бүтүөр диэри былааннанар. Быһа барыллаан Өлүөнэ өрүскэ Дьокуускай диэки суднолар сырыылара алтынньы 16 күнүттэн тохтотуллуо. От сэтинниттэн Жатай Төхтүр хайысханан таһаҕастаах суднолары ледокол арыаллыы, билигин Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан 13 паром тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Саха сиригэр олохтоох сылайыны өссө да икки таһымнаах тиһигинэн үлэлиир, билигин Арассыыйа үрдүнэн бары биир таһымнаах механизмҥа көһөн үлэлии олороллор эрээри, өрөспүүбүлүкэ оройуоннарыгар, бөһүөлэктэргэ дьаһалталар нэһилиэнньэлээх пууннар оройуон кииниттэн ыраасталларынан үгэс буолбут уонна тиһик быһыытынан үлэлии олороллор. Билигин республика олохтоох сылайыны баһылыктара хайдах ананыахтаахтарын быһаарыныахтаах. Ил Дархан эппитинэн, уопсастыбаннас быыбары утарарын туһунан эттэ, оччоҕуна оройуон баһылыктарын билигин олохтоох дьокутааттар сэбиэтэ талыа. Баһылыгы талыыга Ил Дархан киллэрбит представлениетынан кандидатуратын оройуон депутаттара талар буолуохтара. Онон буллаҕына оройуон депутаттарын, уосанан депутаттар, поселковай уонна оройуон депутаттарын таһымнара уонна эппиэтинэстэрэ үрдэ улаханнык үрдүөҕэ диэн. Маны таһынан поселковай баһылыктары талыыга конкурснай комиссия тэриллиэҕэ. Бу конкурснай комиссияҕа оройуон киллэрбит баһылык оройуон баһылыгын киллэрбит нэһилиэктэрбит чилиэттэриттэн уонна поселковай депутаттартан састааптаах буолуоҕа. Уонна дьэ манна эмиэ киллэрбит представлениенан, комиссия киллэрбит представлениетынан нэһилиэк депутаттара бэйэлэрэ баһылыктарын талар буолуохтара. Мирнэй оройуонугар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин ааннарыйда. Бу республикаҕа алтыс маннык тэрилтэ буолар. Киин үлэтин биир түннүк ньыматынан тэрийэр элбэх хайысхалаах киин үлэтэ эрэгийиэн бары социальнай тэрилтэлэрин күүстэрин сүрүннээһиҥҥэ туһуланан дьиэ кэргэн социальнай өҥөлөрүнэн туһанарын хааччыйар. Үлэ сүрүн хайысхатыгар эдэр ыаллары, уустук балаһыанньа түбэспит дьиэ кэргэттэри, ону таһынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүн киирэр. Бу манна аҕыс штат үлэлиэҕэ, уопсай реабилитационный центрга 49 штат үлэлии сылдьар. Уонна самое главное диэн бу единое окно диэҥҥэ холобура Минздравтан Государственный комитет занятости да манна кэлэн үлэлиэхтэрэ, Социальный фонд России кэлэн үлэлиэхтэрэ. Ол иһин туох баар көмөнү киһи ханна даҕаны сүүрбэккэ эрэ биир сиргэ кэлэн баҕарар көмөтүн түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык көмөнү ылыаҕа диэн эрэнэбит. Национальнай медицина киинигэр Кладис Якутия аһымал пуонда чилиэттэрэ аан дойдутааҕы сүрэх күнүгэр анаан тэрээһин ыыттылар. Бу күн кырачаан пациеннарга маастар-класстары, араас хабааннаах дьарыктары ыыттылар, кэнсиэр көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ специалистэр төрөппүттэргэ консультация ыыттылар, сүрэх ыарыытын төрүөтүн быһаардылар, профилактиканы кэпсээтилэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуҥмут итинник, аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Дьэр күндү көрөөччүлэрбит билигин салҕыы саҥа күн биэриигэ биһиги саас-сааһынан биир дойдулаахтарбыт туу ханнык хонуннаахтарын үллэстэн иһэбит. Малакай Республика күнэ Ньурба Бордоҥор Кыайыы скверин сөргүтүү үлэтэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллынна. Манна дьэ үөрүүлээх арыллыытыгар саҕаланна биһиги устар бөлөхпүт эмиэ биир бастакынан тиийэн көрдө иһиттэ. Болҕойуҥ. Балаҕан ыйын сүрбэ сэттис күнэ Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ. Билэрбит курдук, бу күн 1990 сыллаахха саха норуотун улаханнык өрүкүппүт, тыынын уһаппыт, хараҥаҕа тыкпыт күн кэриэтэ суолталаммыт судаарыстыбаннай суверенитет декларацията ылыллыбыта. Бу күн Ньурба Бордоҥор тэрээһиннэр Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 80 сылыгар нэһилиэк килбэйэр киинигэр турар Кыайыы скверигэр сөргүтүү үлэтин кэннэ арыйыыттан саҕаланна. Сквер аан маҥнай 2017 сыл бэс ыйыгар арыллыбыта. Бу сыллар тухары сквер алдьанан ремонт үлэтэ тирээн кэлбитэ. Кыайыы 80 сылын көрсө Бордоҥ нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин дьаһалтатын көҕүлээһининэн, үбүлээһининэн сөргүтүү үлэтэ киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Сүрүн үлэтин Ректайм хампаанньа ыытта. Сквер эскииһин ааптара Иван Харитонов, Ректайм хампаанньа дизайнера Иннокентий Чириковы кытта үлэлээтилэр. Сквер арыллыытын кэннэ тэрээһин кыттыылаахтара саха буоларбытынан киэҥ туттан туран, сахалыы таҥастаах сэлэлии хааман, биир дойдулаахтарбыт, судаарыстыбаннас туһугар туруулаһан үлэлээбит Ыстапаан Баһылайап уонна Михаил Мегежекскэй памятниктарыгар үөрүүлээх митиҥҥэ кэллилэр. Митинг Саха Республикатын өрөгөй ырыатыттан саҕаланна. Салҕыы мустубут дьоҥҥо туһаайан дойдубут чэчирии сайдарыгар эҕэрдэ тыллар этилиннилэр. Модун Арассыыйа гражданнара буолан паспорт ылбыт оҕолорго паспорт туттарыытын түгэнэ олохтонно. Мустубут дьон-сэргэ Михаил Ефимович Николаев «Саха сирэ биһиги төрүт сирбит» диэн тылларын өрүү тыыннаах куолаһын истэн долгуйан ыллылар. Үөрүүлээх митинг дойдубутун уруйдуур урааҥхай саха оһуохайынан түмүктэннэ. Саха сирэ сахалар төрүт ийэ дойдубут. Бу сири бүттүүммүт дьылҕатын биһигэ, олоҕун уйата. Дьолбут, соргубут да, муҥмут, сорбут да төрүтэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги былаанытын эһиэхэ эппиппит, биэрибит саҕаланыыта оонньуу баар буолуо диэн сэлэпсэбитин чугаһатабыт, уонна нүөмэрбитин эмиэ хуруйабыт, биһиэхэ ватсаптаарыҥ, кыайыылааҕа биир бастакыннан Макс Макс ыһыырыыныгы аха этиэхпит тута диэн сеп. Онуохаттан бу манна дьэ туох диэн ыйытабытый диэн Толкуйдуубут сөп. Сүбэлэһэ турабыт. Ото биһи кыйылаахпыт циркаҕа саха судаарственнай циркатыгар барарга бу Санкт-Петербург курдук ыраах дойдуттан дьэ биһиэхэ бу «Однажды в сказке» диэн бэртээхэй программалаах цирка буола турар. Аха, бу манна олох Маретта цирката. Барыта бааллара. Акробаттар. Кыыл, кыыл, сүөл көрөргүт курдук. Хай, баабыр, да. Бары бааллара, ха. Бу манна барарга билет билигин биэрэбит. Икки билети биир киһи биһиэхэ ылыаҕа. Ыйытыыбытын Ньүргэни Боттуева доргучу шыбайтык этэр. Атын хорудах диэн этиэххэ наада дии, наһаа ыйытыы буолбатах. Көрөөччүлэрбитигэр ыйытыы буолбакка үс строкала саҥа күн биэрии туһунан тэттик, истиҥ ис хоһоонноох тэттик хоһоон суруйаргытыгар билигин олох ыҥырабыт сөп. Онон дьэ хаама үчүгэйдик ким суруйбут кыттааччыбытыгар биһиги бу циркаҕа барарга билиэт бэлэхтиэхпит. Оннук. Онон суруйуҥ хасса суох Макс диэн сыһыарыы нөҥүө Билигин дьаһа иэйиигиттин хасыардааҥы бу саҥа күн биэрии туһунан тэттик хоһооннору биһиги билигин күүтүөхпүт. Сөп оттон Холобура, били маннык биэрии туһунан эбэтэр үтүө хасарда туһунан хасыардааҥы сайаҕас сарсыарда саҥа күн биэриттэн биһиги күммүт саҕаланар диэн Эми буолуон сөп, оттон... Кыйлаах буолла, билет өньөммөр. Аня тээбэлибин. Хас биирдии киһи бэйэтэ толкуйдаах, номнуо аһаа суруйан эрэллэр. Оттон эрийиэхпит биһи эһиэхэ, ол кэнтэн доргуччу эпиргэ ааҕан тиэрдэҕит. Аха, сөп. Оттон манна онуоха диэри хонуннарын биһиэхэ үллэстэллэр. Күһүҥҥү ыйбыт түмүктүүр күнүнэн Ньурба Маалыкайын бэһис кылаас оҕолоро ыйбыт түмүктүүр үтүө сарсыардатынан санаа хоту барыта сатаннын диэн ньурбалар маалыкайдар ыыта олороллор. Бу кэмҥэ дьэ эһиги күндү көрөөччүлэрбит хасыардааҥы тэттик хоһоонноргутун суруйан ыыта олоруҥ диэн ыҥырабыт сөп. Эппиппит курдук бу күннэргэ Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Сударственнай циркатыгар барарга бэртээхэй билиэти биһиги бүгүн хайа эрэ дьоллоох көрөөччүбүтүгэр бэлэх уунуохпут. Артыамый биһиэхэ хоруйар олох кинигэ хаҕа хоһоону ыытар. Бу манныгы хайыгынын ньыргыана ылбаппыт Тэттик, тэттик буолуон наада. Бу биир кэллэ. Тутааҕыахха. Саҥа күн саҕаланна, саҥа саҕа харылынна, саҥа санаа саҕалынна. Анна хоруйар. Анна, хайдахтаах курдук талааннааххыный эн? Аха, чэр өссө Сахам сирин дьонугар үтүө сарсыарда, дьэ. Братка, сестра таланта. Саҥа күннүүн көрсөбүн, саҥа сонуну тиһэбин, саҥа күннүүн алтыһа диэтилэр хата. Сөп, аха. Өссө били маннык хайааҥҥыт, иннигэр бараҥҥыт хаартыскалаан эмиэ ытыаххытын сөп, түннүккүтүн түөрэҥҥит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги хоһоонноргутун тутабыт уонна олуһун диэн үөрэбит. Холобура, маннык куруйаллар саҥа күнтэн саҕаланар, сэргэх күммүт биһиэнэ, элбэх онону истэммит, сэргэх сиэн ылабыт диэн Дуня диэн көрөөччүбүт суруйар. Махтал эйиэхэ. Элбэх киирэ турар. Кытаатын, циркаҕа барыан баҕалаахтар элбэхтэр эбит диэн көрөбүт. Онтон талааннаах дьон иилэрэ уһуктубут бу түһэ сырда. Маладьыстар. Дьэнньэ диэн тураммыт, балаҕан ыйын саҥатыгар Аллараа Халыма оройуонугар Эһэлээх арыылар диэн экспедиция уочараттаах үлэтэ саҕаламмыта. Манна аан бастакынан биһиги ханаалбыт устар бөлөҕө тиийэ сырытта Аскалон Сэмэнэ бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Биһиги Сахабыт сирин уһук хоту биир үтүө түөлбэтигэр кэлэн турабыт. Бу Аллараа Халыма улууһа. Черскэй бөһүөлэгиттэн бэрт сотору кэминэн бөртөлүөтүнэн үрүҥ эһэ сөбүлээн олохсуйбут арыыларыгар турунуохпут. Онон бүгүн биһиги сыалбыт-сорукпут бу арыыларга тиийэммит үрүҥ эһэлэр ахсааннарын, олохторун-дьаһахтарын үөрэтиэхпит. Өлүөнэ очуостара национальнай парка иһигэр киирэр Эһэлээх арыылар заповедник бэйэтин историятын 1994 сыллаахтан саҕалыыр. Оттон 2020 сылтан бэттэх федеральнай таһымҥа тахсан, билим эйгэтиттэн сүрдээх улахан болҕомтону ылар. Сыл аайы сааскы уонна күһүҥҥү мониторинг ыытыллар буолан, үрүҥ эһэлэр ахсааннара ааҕыллар, сылдьар сирдэрэ билиэтинэр, уларыйыы баар буоллаҕына барыта суруллан иһэр. Основной кэтэһэммит уруккуттан харахпытынан этэ. Онно буоллаҕына төрүт аҕыйах эһэни ааҕар этибит киһи эһэни барытын аахпат. Онтон билиҥҥи кэминэн бу 25 сылтан цифровой аппаратураны туттаммыт, үчүгэй разрешениелаах фотоаппараттары туттаммыт, искусственный интеллеги туттаммыт. Ити показательбыт үс төгүл улаатта. Онон буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ икки методынан баран эрэбит. Киһи да ааҕарынан, уонна ити аппаратура ааҕарынан миэхэ ити бу аныгылыы метод биһиэхэ үрдээн барсар. Уонна Кыылбыт ахсаана сылтан сыл аайы элбии турар. Устар кэтиир оборудование көтөр аал түгэҕэр ыйанна, 16 киһи миэстэтин булан олордо. Салгыҥҥа көтөн тахсан бөртөлүөт хоту диэки хайысханы тутуста уонна түннүктэн айылҕа кэрэтэ ытыс үрдүгэр кэриэтэ көһүннэ. Чаас кэриҥинэн МСКВМ диэн сиргэ үктэннибит. Бу хотугу муустаах далай кытылыгар турар кордон кэтиир үлэҕэ биир сүрүн миэстэни ылар. 2024 сыллаахха Арассыыйа айылҕа харыстабылын министиэристибэтин өйөбүлүнэн сылы төгүрүччү үлэлиир усулуобуйа тэриллибитэ. Түөрт тимир блок, олор истэригэр олорор дьиэ, аһы-үөлү, бөҕү-саҕы харайар сир, аныгы технология барыта баар. Манна иккилии буолан бааллар. Хас картон аайы. Ону булаана икки неделя буола-буола бэйэ-бэйэлэр маны солбусаллар. Онтон били суол алдьанар кэмигэр кинилэр уже өрө оҕусталлар. Ый, балтараа ый курдук буоланнар эмиэ төптөрө сыталлар. Оттон ас-үөл өттө хайдах хааччылларый? Ас-үөл өттүнэн буллаҕына бэйэлэрин кытта киллэрэллэр. Но үксэ туох основной тугу булаана саас били суол баарыгар бартын кэлэр аатыбыт. Ол саас биһи манна кэлиммит олоробут. Онно буллаҕына ичи кордоннарынан дьаммыт бу арыылары, бу материковый өттүн кэриэһэ дьаммыт үрүн эһэлэри берлоганы ааҕабыт. Төһө үрүн эһэ берлога сыппытын, онно төһө оҕоломмутун, опсанан бу биһи территориябытыгар төһө оҕо тахарын игин бартын ааҕан таарабыт. Көтөр аал салгыҥҥа өрө күөрэйэн таҕыста уонна заповедник иэнинэн тэлэһийэ көттө. Сотору буолаат хотугу эргимтэ тойоно баарын биллэрдэ. Үрүҥ өҥнөөх кырдьаҕас тимир аалы көрөөт куотарга сорунна. Онуоха пилот араас албастары туһанан биир да сөкүүндэ хараҕын далыттан куоттарбата. Ааны арыйаатын кыраҕы харахтаах снайпер утутар эмтээх оноҕоһун саа уоһугар укта уонна баара-суоҕа биир ытыынан минньигэс түүллэри көрдөрдө. Он не проснется, да? Проснется. Может проснется. Опасно. Утутар эмп 5-6 чаас кэриҥэ дьайар. Ол кэмҥэ учуонайдар үрүҥ эһэни болҕомтолоохтук үөрэтэллэр, уһунун кэтитин, ыйааһынын көрөллөр, хаан аналиһын ылаллар, доруобуйатын туругун үгүс аппараатынан кэтииллэр. Бастакы чахчылар номнуо билиннилэр, биһиги иннибитигэр биэс саастаах тыһы сытар, кутуругун аахпакка уһуна 176 сантиметрдаах. Үлэ иккис түһүмэҕэ куйаар ситимигэр холбоммут моойторугу моойугар баайыы. Аны хас да ыйдар тухары бу эһэ ханна сылдьыбыта картаҕа уруһуйданан билим үлэһиттэригэр үгүс саҥаны арыйыаҕа. Экспедиция үлэтигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев кыттыбыта сүрдээх улахан суолталааҕын Национальнай паарка үлэһиттэрэ тоһоҕолоон бэлиэтииллэр. Ытык ыалдьыкка дириэктэр Аркадий Семенов ураты этиилээх таҕыста. Бу үөрэтиллибит эһэҕэ аат иҥэриэххэ диэн. Онуоха Айсен Сергеевич Саха сирин киэн туттуута буоллун, Сахаайа диэн ааттаннын диэн эрэллээхтик эттэ. Бу курдук кэрэхсэбиллээх, биир өттүнэн тулууру-дьулууру эрэйэр үлэҕэ дойду бастыҥ учуонайдара тиһиктэрин быспакка сыралаахтык үлэлииллэр. Үрүҥ эһэ кэскилэ кэхтибэтигэр, кини олоҕо көмүскэллээх буоларыгар үгүс кылааты киллэрэр үлэ тэтимэ өссө күүһүрүө, эрдэ биллибэтэх чахчылары арыйыа диэн эрэллээхпит. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Аллараа Халыма. Дьэртэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит олох быыстала суох хасыардаттан уһуктаат даҕаны хоһоон хомоҕойун олох дьэ суруйа бишие олороллор. Маладьыастар, саҥа күнү көрсө, саҥа саҕахтары арыйа, хака хатаабытаҕа суоҕуну сайдыы устун айанныахха дииллэр. Аха, саҥа күн сандаарыйан, саҥа олох салаллан, санаабытын саҕыахтын диэн суруйбуттар. Саҥа күн сандааран кэллэ, сылааһы эрэли бэлэхтээн, сонуннаах саҥа күн ытааччылара күммүтүн курутун араҥаччылыыллар диэн. Аха, сөп. Саҥа күммүт үүннэ, саҥа күннүүн алтыһыахха, саҥа санааны саҕыахха, саха буолан килбэйиэххэ Ньурба Маалыкайыттан суруйбуттар. Саҥа күн хандааран кэллэ, сылааһы эрэлэ бэлэхтээн, онуннаах саҥа күн ыытааччылара күммүтүн сэргэхтик саҕалыыллар диэн баран өссө бэлдитэр бу картскалаан ыыталлар, ону биһиги үчүгэйдик көрөбүт, хаха балаҕана бар. Уоннатын хасыардааҥы. Арыйбат тоҕо эрэ бу. Арыйбат толкуйдуу Саҥа сыһыарыыбыт. Өссө көрүөххэ эрэ, баҕар арыйыаҕа. Сөп. Чэчи курдук эппиэттэргитин, хоһоонноргутун ыыта туруҥ, онтон биирин сөбүлээбиппитин булан талан. Кыайылаахпытын сотору кэминэн аадьу, аадьу биллэриэхпит сөп. Онтон билигин ыарахан, олус ыарахан буолаары кынна. Дьокуускайдааҕы хомус түмэлигэр виртуоз хомусчут, биллиилээх толорооччу, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Спиридон Спиридонович Шишигин айар аргыстарын хомустарым диэн улахан быыстапката арылынна. Маны көрүөххэ. Виртуоз хомусчут Спиридон Спиридонович Шишигин хомуһу олоҕун айар аргыһа оҥостон, сир-дойду аайы хомус дьүрүскэн тыаһын иһитиннэрэн, хомуһу Саха сиригэр эрэ буолбакка, тас дойдуга сайыннарар, тилиннэрэр туһугар үлэлээн кэллэ. Омук сиригэр таҕыста да дойдутугар хомус кэһиилээх кэлэрэ. Онтон сороҕун Дьокуускайдааҕы хомус түмэлигэр бэлэх уунан, түмэл фондатын хаҥатыыга инники сайдыытыгар өҥөтө сүҥкэн. Спиридон Спиридонович бу хомус музейа тэриллиэҕиттэн ыла 1990 сылтан 400-тэн тахса араас предметы бэлэх быһыытынан биэрэн турар биһи музейбытыгар бэлэх быһыытынан диэн куор босхо хаччыта атыылаһан ылааһын эҥин диэн буолбатах босхо араас сырыылар кэннилэриттэн араас дойдуларга, куораттарга сылдьан кини бу саха киһитин сиэринэн өттүк харалаах, илии тутуурдаах кэлэн хаартыска буоллун, хомус буоллун, хомуска сыһыаннаах араас предметтэр буоллун, бүтүннүүтүн биһиэхэ аҕалан музейга туттарбыта. Папуас хомуһун биһи музейбытыгар кинини бэлэхтээн турар. Уонна буоллаҕынан пальмовай мастан оҥоһуллубут хомус. Холобура биһиги билэбит туохтан нууччалар кэннилэрэ атын мастан буолар буоллаҕа дии. Оннуттан тэтиҥтэн оҥоһуллубуттар бааллар. Ону бу пальма киһинэн именно кини аҕалан бэлэхтээн турар. Музейга араас дойду эгэлгэ хомустарын коллекциятын киһи кэрэхсии көрөр. Онтон маны барытын Спиридон Спиридонович 30 сыл устата бэлэх ууммута. Күн бүгүнүгэр диэри үтүө үгэһин тохтоппот. Онтон хомус абылыыр тыаһын Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойдуга тиийэ иһитиннэрэн, дьон, норуот тапталын ылыан ылар. Кини ураты толоруутун доҕотторо, үөлээннээхтэрэ истиҥник ахталлар. Хомус ханнык эрэ хаҥа музыката эмиэ Спиридон Спиридонович буоллаҕына кини бу туох сыыйа тардыы ньыматын салгыы сайыннарбыт киһи. Сахалыы тардыыны дьэ пропагандалаабыт ахан киһи, оттон бу саха иһигэр эле болода аан дойдуга барытыгар. Үөрэн-көтөн тураммын ис сүрэхпиттэн Спиридон Спиридоновиһы бу кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонуттан кини тэппитин кубулуппат киһи. Туппутун ыһыктыбат киһи. Дьэ өссө даҕаны биһиэхэҕэ элбэҕи бэлэхтиирэ, көрдөрөрө, оҕороро, ыпсарара, хопсороро буолуо диэн эрэнэбин. Спиридон Спиридонович саха уустарын ханна да тиийдэр олус сүгүрүйэн, өрүү махтана ааттыыр. Киэҥ коллекциятыгар Саха сирин дэгиттэр уустарын барыларын кэриэтэ хомустара баар. Хомусчут хомуһа суох хомус тардыбат, хайдыбат. Онон биһи уустарбыт, саха уустара бииртэҥҥэ алтыһаммыт музейы кытта бииргэ үлэлээммит туох хомуспут үрдээн хайынна уонна хомус ууһа элбээтэ. Оттон бу уустар, хомус уустара хомус сүппэтигэр улахан оруоллаахтар. Ол быһыытынан кинилэр туһунан выставка баар буолуохтаах диэн кинилэр тустарынан кэпсиэххэ наада. Дии саныыбын. Уонна оттон өйүөххэ наада, бииргэ үлэлэһиэххэ наада. Айылҕаттан киэҥ, баай дууһалаах, бэрсэр, үллэстэр айылгылаах Спиридон Спиридонович Шишигин сөҕүмэр быыстапката алтынньы уон күнүгэр диэри хомус түмэлигэр туруоҕа. Спиридон Спиридонович хомуһу олоҕун устата айар аргыһа оҥостон кэллэ. Айар аргыстарым хомустарым диэн анал быыстапката Дьокуускай куоракка хомус түмэлигэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Манна кини бэйэтэ аан дойдуну кэрийэ сылдьан хомуйбут араас эгэлгэ хомустарын көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ кини бэйэтэ айар куттаах киһи буоларын сиэринэн айылҕа кэрэ көстүүтүн, сибэккини, бэл диэтэр дэҥҥэ көстөр хас эмэ тоҕус эминньэхтээх сардаана сибэккини түһэрбитин кытары көрүөххүтүн сөп. Онон күндү көрөөччүлэр маннык сөҕүмэр кэрэ улахан быыстапканы эмиэ көтүтүмэн кэлэн сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги тутабыт, бэл диэтэр көрөөччүлэрбит. Тэтэрээккэ хуруйан ыыталлар. Холобур, күн аайы күүтэр саҥа күн биэриибит, кэллэ кэрэ кэпсээн, кэпсээннэрдээх үтүө-мааны сонуннардаах диэн суруйаллар. Бу курдук тэтэрээттэригэр, дневниктэригэр кытта бэлиэтэнэн сарсыардатын дьэ бу курдук тэттик бэртээхэй аһа туохтары хоһооннору тута олоробут сеп. Оттон бүгүн күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриигэ туох туһунан көрүөхпүтүй, истиэхпитий учуутал күнүн көрсө уол оҕону иитиигэ учуутал оруола манна Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын, литературатын наставник учуутала Клара Борисовна үөрэнээччилэрин кытта ыалдьыттыаҕа. Адаптивнай спорт учуутала Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Юрий Иванович Ощепков бу хайысхаҕа үөрэтэр ньыматын, уопутун билиһиннэриэҕэ уонна биэрии үһүс түһүмэҕэр экономическай колледж быйыл төрүттэммитэ 95 сыла буолар. Бу туһунан кэлэн ыалдьыттар. Үтүө ассарданан, ассардан оһоннары салгыбын. Саха сиригэр демографическай политика олоххо киллэриитин былаанын оҥоруохтара ол курдук Дьокуускай куоракка стратегическай көҕүлээһин ааҕыныстыбатын сессията саҕаланна. Бу тэрээһиҥҥэ экспертэр Саха сиригэр төрүөҕү элбэтиигэ саҥа ньымалары тобулуохтара. Сессияҕа кыттыыны Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын вице-премьера Георгий Степанов ылла. Өрөспүүбүлүкэ билигин Уһук Илиҥҥэ оҕо төрөөһүнүгэр инники күөҥҥэ сылдьар, ол эрэн эргиэҥҥэ оҕо төрөөһүнэ аҕыйаабатыгар кэминэн баран иһэригэр туһугар сессия ыытыллар. Алтынньы маҥнай күнүттэн байыаннай биэнсийэни оборуона министиэристибэтин уонна атын сэбилиэннээх күүстэр нөҥүө ылар биэнсилээхтэргэ сэттэ ыалай алта бырыһыан дэтиэхтэрэ. Көннөрү биэнсилээхтэргэ 70 саастарын туолаларыгар фиксированнай төлөбүрдэрэ улаатар, онон ити индексацияланнаҕына биэнсилэрэ эмиэ үрдүө. Ол курдук балаҕан ыйыгар 80 саастарын туолбуттар алтынньы ыйтан страховой биэнсийэлэригэр 8 9 мэһэк сөттө холкуобай 70 харчы кээмэйдээх улааппыт фиксированнай төлөбүр ылаллар. Кинилэри көрүүгэ-истиигэ дьиҥнээхтик толоруллубут докумуонунан 1314 солкуобай эбии толуйу ананар уонна уопсай биллии бу түгэҥҥэ 10 000 солкуобайы куоһарыа. Хаттаан ааҕыныы быһалыы толороллор, сайабылыанньа биэрэр ирдэммэт. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 16 тыһыынчаттан тахса оҕо төрөппүтэ кэлим төлөбүр ылан саҕалаабыта. Ону таһынан маннык көмөнү 3 тыһыынча кэриҥэ оҕо күүтэр ийэлэргэ анаабыттара. Ханатан эттэххэ, маннык босуобуйа эрэгийиэҥҥэ тиийинэн олоруу кээмэйиттэн кыра дохуоттаах ыалга судаарыстыбаттан көрүллэр көмө миэрэтэ буолар. Көмө харчыныларга сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр олорор сиргитинэн социальнай пуондаҕа суруйуоххутун сөп. Оттон быйылгаттан Уһук Илин уокуругар 11 эргиэнтэн аҕыһыгар үһүс уонна онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ дьиэ кэргэн ипотеканы төлүүргэ 1 миллион солкуобайы биэрэр буолбуттара. Онуоха төрөөһүн көрдөрүүтэ намыһах эрэ буоллаҕына, тустаах өйөбүл оҥоһуллар буолан, Саха сиригэр судаарыстыба бу кэлиҥҥи көмөтө киирбэтэҕэ. Онтон Ил Түмэн көмөнү Уһук Илин бары эрэгийиэнигэр тарҕатарга этии киллэрдэ. Ону Уһук Илин уонна Забайкалье парламентскай ассоциацията өйөөтө, билигин бары дьиэ кэргэттэр үһүс оҕо төрөөтөҕүнэ федеральнай бюджеттэн 405 тыһыынча солкуобайы ылаллар. Дьокутааттар бу төлөбүрү 1 мөлүйүөн солкуобайга диэри үрдэтэри туруорсаллар. Республикаҕа саастаах дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрин бэйэлэрэ көрөр туһунан быһаарыыны ылынар киһи ахсаана элбээн иһэр. Бу туһунан нэһилиэнньэ социальнай харамтатын республикатааҕы кэлим киинин дириэктэрэ Наталья Пахомова иһитиннэрдэ. Бу туһугар киин специалистэрэ баҕалаах дьоҥҥо араас маастар-кылаастары, лекциялары ыыталлар, сытар хамсаналарыгар ыарахаттары көрсөр дьону хайдах көрөр-истэр туһунан кэпсииллэр, көрдөрөллөр. Аҕыс ыйыгар киин 101 дьарыгы ыыппыт, манна барыта 331 киһи сылдьыбыт. Кыдьараска киһи эрдэттэн бэлэмнэниэхтээх диэн, киһи онтон куттаныа уохтаах, чаҕыйыа уохтаах. Дьиэ иһигэр оттой холобура кыдьар киһи арааһынай буолар буоллаа. Ким эрэ ыалдьар, ким эрэ ыһытынан кэбиһиэ, ким эрэ доруобуйатынан хадырахаахчыттаны. Ол онно биһиги тэрилтэлэрбит бу үлэ уонна сайдыы министерствотын үлэһиттэрэ кинилэр тэрилтэлэр буоламмыт үөрэтэбит. Ол эбэтэр туһааннаах тэрилинэн, туһааннаах сыһыанынан бу киһи олоҕун хаачыстыбатын үрдэтэбит. Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын стилээхтик салайан кэлбит Дмитрий Макаров үтүө аатын үйэтитэр, кини үлэтин салгыыр аналлаах «Зеленый пояс Вилюя» экологическай пуонда 2013 сылтан тэриллиэҕиттэн күн бүгүн ыытар, көҕүлүүр үлэтэ үтүө түмүктээх. Ол курдук пуонда федеральнай итиэннэ республикатааҕы граннары ылары ситиһэн бу сыллар устата тулалыыр эйгэни харыстыырга, көҕөрдүүгэ анаммыт бырайыактара олоххо киирдэ. Ол курдук 2020 сыллаахха саҕаламмыт Кыайыы саада бырайыак быйыл салҕанан Оройуон үс нэһилиэгэр итиэннэ Бүлүү куорат искибиэрдэригэр яблоня, черемуха, онтон да атын сэдэх мастар олордулар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник саҥа үйүмүкүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Петров Алексей Рафаилович 1984 сыл ахсынньы 13 күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Маҥаас нэһилиэгэр Петровтар дьиэ кэргэҥҥэ бастакы оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Маҥаас орто оскуолатын бүтэрэн баран, Приморскай кыраайга Уссурийскай куоракка 2 сыл сулууспалаабыта. Армия кэннэ дойдутугар кэлэн араас хайысхаҕа үлэлээбитэ. 2024 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр бэйэтэ баҕа өттүнэн Аҕа дойдуну көмүскүү анал байыаннай дьайыыга барбыта. Анал байыаннай дьайыыга Алексей бэйэтин эппиэтинэстээх, хорсун, мындыр өйдөөх буойун быһыытынан көрдөрбүтэ. Өстөөх утары кимэн киириитигэр тоҕус төгүл кыттыыны ылбыта. Хас да нэһилиэнньэни өстөөх хара дьайыыттан босхолообута. Соҕотоҕун үс пулеметнай точканы, уонунан өстөөҕү уонна өстөөх техникатын суох гыммыта, автоматынан дрон камикадзены тохтоппута. Алексей бүтэһик киирсиитигэр Спартак лесополосаҕа өстөөх опорнай пуунугар кимэн киириигэ улаханнык бааһыран, икки атаҕа суох хаалбыта. Медведь Алексей Петров 2025 сыл от ыйын алтыс күнүгэр дойду бэрэсидьиэнэ Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан Россия Геройа үрдүк ааты ылбыта. Росгвардия спецнаһын күнэ бүгүн биһиги спецнаһын ырдыбыт дии. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы Росгвардия Собор алмаас отряд байыһа Владимир Попов үтүө сырынан. Үтүө сырынан. Эҕэрдэлиибит бэлиэ күҥҥүтүнэн, идэлээх күҥҥүтүнэн. Махтал. Эҕэрдэ. Оннотон бастаан бэйэҥ бу биир идэлээхтэргин эҕэрдэ эҕэрдэ таһаалыаххача. Аха. То бастатан туран күндү көрөөччүлэри Бэйэм үлэлиир уолаттарбын СОБУР ОМОН уолаттарын, спецназ бэтэрээннэрин, Росгвардия анал отрядтарын күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Сөп, дьэ уонна бу Росгвардия спецназ этэрээтигэр үлэҥ сүрүн сыала-соруга, уратыта? Бэйэм үлэлиир сирим специальный отряд быстрого реагирования «Алмаз», эбэтэр кылгастык эттэххэ СОБУР «Алмаз» диэн. Уратыта диэн этэрээппэр чисто бары эпиһэрдэр. Вот билиҥҥи кэмҥэ мин улахан наадалаах үлэ. Дьон хараҕар хараҕар көстүбэт үлэ. Куһаҕан майгылаах дьонтон биһи саха дьоммутун хаххалыыр үлэ дии саныыбын. А то бу чоно спецназ диэн буолар. Спецназ, аха. Эн идэн спецназ холобур. Спецназ. А то дьэ эһиги трактир кирэргэ туох сүүмэрдээһин ааһабыный туох ирдэбиллэр баалларый? Ол курдук аан бастатан туран физическай качестволарын көрөбүт кандидат ол курдук холобура үс километр хүрүү туттарар, уон турникка тардынар, Уон аҕыста. Ол кэннэ силовой комплекснай көрүҥ диэн кэлэр. Онно киирэр алта онуута отжимание, пресс оҥорооһун, ыстаныы уонна армейская пружина диэн дьарык онно барытыгар иккилии мүнүүтэ бэриллэр. Ол кэннэ хаам ыарахан морально волевой качествоны көрдөрөр охсуһуу тесте кэлэр. 9 мүнүүтэлээх. Ол кэннэ биһи бары мустан быһаарабыт кандидат хайдах туттарбытын, ону быһаарабыт үлэҕэ биһиэхэ кэлэр туһук диэн. Ол ол физическое качество өттүнэр буолбакка киһи хайдах эр киһи майгытын эмиэ көрөбүт. Уйулҕа өттүттэн буллабат да. Эт хаан өттүнэн үчүгэй туруктаах, дьарыктаах буолуохха наада дии бэйэни кыанар. Спорт ханнык көрүҥүнэн оттон ордук утумнаахтык дьарыктаныахтааҕай бу эһиэхэ киирэр киһи? Биһиэхэ тэрээппитигэр республика республика биллэр элбэх спортсмен бар. Ол курдук Россия уонна Саха Республика спорду мастердара үксэ бары. Россия чемпионаттарын, Росгвардия чемпионаттарын, Манчаары оонньууларын Дыгын оонньууларын, республика чемпионатын кыайыылаахтара биһиэхэ бааллар. Кандидат биһи хайдах спордун дьарыктаныы улаханнык көрбөппүт. Главное, кини физически бэйэтэ бэлэм буолуохтаах, морально-волевой качествота, дисциплината биһи ону дьэ ордук көрөбүт. Эн бэйэҥ оҕордохыттан байыаннай чулаан бу спецназка үлэлиир баҕалаатын да эбэтэр. Кырдьык эттэххэ, суох. Ол гынан баран бэйэм кырааспытан спордунан дьарыктанабын, билин дьарыктанабын. Ол курдук бэйэм билэ харахпар холобурдарым, икки эһээлэрим, иккиэн улуу сэрии бэтэрээннэрэ. Ол курдук биир эһээм Спиридонов Дмитрий Спиридонович Үөһэ Бүлүүтээҕи Исидор Барахов аатынан оскуолаҕа сэрииттэн кэлэн отучча сыл директордаабыта. Мин үрдүк үөрэхпин юридическай бүтэрэн Уссурийскайга 14 ГРУ спецназ бригадир сулууспалаабытым. Кэлдэ кэлээт өр толкуйдаабакка Собурга үлэлии киирбитим. Номнуо үлээбитим сүүрбүччэ сыл буолла. Онон кырдьык эттэххэ киэн туттабын. Краповай берети ылар устук, бэт устук буоллаа дии. Маныха бу эһи кэккэҕэтигэр төһө элбэхтэрий? Биһиэхэ Собурга түөрт краповик бар. Дьэ ол кырдьык устук ыарахан нормативтар. Краповой өҥнөөх билет ыларга биһиэхэ Краповой билет өҥнөөх хаһаайына улахан холобур буолар. Уонна уолаттарга үлэбитигэр дьэ улахан стимул. Сөп, үлэҥ ата биллэн турар үтүө өрүтэ элбэх буллаҕа да? Бэйэн хөбүлүгүн үлэҕин. Үбүлээн. Дьэ үчүгэй. Киһи идэтин хөбүлүүр буоллаҕына, биир да күн үлэлээбэт диэн этиллэр дии. Маныхаттан уһун кэмнээх эмиэ командировка баар буолуохтаах. Онно да бардаххына чугас дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ уустук буолун сөптүнэн хайдах маннык аһардаҕыный? Кырдьык эттэххэ, урут Кавказка командировкалар бааллар этэ. Билиҥҥи кэмҥэ Россия ону республика иһинэн командировка олус элбэх. Үбэкки сылтан СВО саҕаламмыта. Биһи онно уже февральтан наар баарбыт. Вот бэйэм туһунан эттэхпинэ, үс оҕолоохпун. Биирдэ барарбар кэргэним кыһы кыһыл оҕолоох илиитигэр хаалбыта. Үбэкки сыллаах СВО барарбар кэргэним беременна этэ. Дьэ кэргэммэр кырдьык ыарахан түгэннэр этэ. Ол иһин эмиэ даҕаны түгэнэн туһанан тапталлаах кэргэммэр Оксана улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна бары дьоммутугар, аймахтарбытыгар эһи аттыбытыгар баар буолаҥҥыт биһи командировкаларбыт үчүгэйдик, ситиһиилээхтик ааһаллар. Таһаамай ыарахана диэн ити ыраах холобура өр кэмнээх командировкалар буолуо да үлэҕэр эбэтэр ситуара баар дуу? Оннук по командировкаларбыт үс ый, түөрт ый, алта ый буоллар, хорот дьоннор биир да сылдьаллар командировка. Онон, конечно, дьоммутугар ыарахан. Чугас дьонуҥ өйөбүлэ хаамай наадалаах диye. Онуттан хаамай үлэн олох үтүө өрүтэ тугуй? То биһи үлэбит миханаавар кырдьык уонна честь туһугар. Вот онон биһи үлэбит билиҥҥи бириэмитэр олох хаама наадалаах. Уонна этиэм этэн билиҥҥи биһиэхэ Росгвардия, например, собора буолбакка ОМОН баар, единственный охрана, зона решительнай тэрилтэлэр диэн бааллар. Ону баҕарар дьоннору үлэбитин ыҥырабыт. Биһи үлэбит чиэс уонна кырдьык туһугар билиҥҥи бириэмэ наадалаах үлэ дии саныыбын. Тэһи бар булаҥҥыт бу биһи тэтэргэллы туох буллаҕа дии дурдалаах хаххалаах курдук ханнанабыт. Харысхаллаах курдук дьэ. Онон эһиги эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр эмиэ этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал буоллун. Махтанабыт. Чурапчыга Европа Россия таһымнаах чемпионаттары иитэн таһаарар Дмитрий Петрович Коркин аатынан Республиканскай олимпийскай эрэллэри бэлэмниир орто интернат оскуола үлэтин-хамнаһын биһиги устар бөлөхпүт диэн билистэ. Көрүөххэйиҥ. Чурапчытааҕы интернат-оскуола 1957 сыллаахха арыллыбыта. Саха сирин уонна Россия Олимпийскай резервэтин оскуолата буолар. Кэлин 1991 сыллаахха олимпийскай чемпионнары иитэн таһаарбыт Чурапчы киэн туттар улуу тренерин Дмитрий Петрович Коркин аата иҥэриллэр. Билигин интернат-оскуолаҕа республика араас муннугуттан ааттаан-суоллаан спортка талааннаах оҕолор улахан сүүмэрдээһини ааһан киирэллэр. Ол курдук, барыта 458 оҕо сэттэ араас спорт көрүҥэр уһуйуллан дьарыктаналлар. Оскуола спортивнай школа буолардан быһыытынан биһи оҕолорбут результаттарынан үөрэбит, киэн туттабыт. Биһи оскуолабыт бу ааспыт үөрэх дьылга лучшие детям диэн туохха знак качества лучшие детям диэҥҥэ биһи номинант буолан турардаахпыт. Ол таһынан биһиги лучшая спортивная школа России диэҥҥэ кыттаммыт, спортивная школа диэҥҥэ кыттаммыт кыайыылаах аатын сүгэн турдаахпыт. Сыллата оскуолаҕа иитиллээччилэр аан дойду таһымыгар тиийэ ситиһиилэрэ спорт сайдыытыгар элбэх эрэли үөскэтэр. Ол курдук мас тардыһыыга аан дойду Россия чемпиона Илларионов Алеша, волейболга Дальний Восток күрэхтэһиитигэр уолаттар иккис миэстэ, кыргыттар үһүс миэстэ, Хотугу многоборьеҕа Россия рекордсменката Алена Чордуу, көҥүл тустууга Эдуард Попов, Артем Слепцов уонна да атыттар үрдүк ситиһиилэрэ холобур буолаллар. Республиканский фестивальга былырыын сентябрьга эмиэ бастаабытым. Онтон эмиэ республиканский турнирга Гоголевка иккистээбитим. Онно эмиэ инник республиканский открытый турнирдарга миэстэлэһээччим. Тустуунан дьарыктанарбын олус сөбүлүүбүн. Тустуу миэхэ күүһү, доҕоттору, эрэли, тулуурдаах буолууну биэрэр. Бу курдук, интернат-оскуола оҕо үөрэнэр, сайдар условиятын тэрийэн, хас биирдии оҕо талаанын таба көрөн сайыннаран, олимпийскай эрэллэри бэлэмниир биир ураты соруктаах оскуола буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Саҥа күн Чурапчы. Чемпионнары бэлэмниир дьэ биир оттон республикаҕа биллэр киэн туттар оскуола туһунан биһиги көрөн аастыбыт. Олорго биһиги кыйыны-хотуну ситиһини баҕарабыт. Барыта инникитигэр диэн этэбит. Аха, то биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйа бичие олороллор. Маныха то уһун соҕус кэлбит сеп, ол эрэн отто маны этэн кэбиһиэххэ. Хасыр да эрдэлээн саҥа күнү көрсүөбүн, араадьыйабын холбооммун сонуну ырыа истэбин. Онтон ойон тураммын телевизоры холбуубун, саҥа күнү көрөммүн элбэх саҥаны билэбин. Биэриилэрэ элбэҕиэн сонун араас көрүҥнэр, ол быыһыгар киинэлэр, дьону үөрэтэр үөрэхтэр, НВК-быт сайыннын, элбэх дьону угуйдун, үлэһит үтүө дьоннорбут оҕолордуун көстөн, үөрдэ турдуннар. Валентина Сивцева суруйбут ис хоһоон олох. Правила есть для того, чтобы их Ото биһиэнэ олох бэт тэттик буолуохтаахсы, бэт тэттиги булан таламмыт биһиги кыйлаахпытын билиһиннэриэхпит. Аны күнүүнүүтэ саҥа күн чугдаарда, хомус тыаһа дуорайдам, сонун да дэлэйдэ диэн Сайаана хоруйар чүй Сайаана махтал эйиэхэ хоруйбуккар, хоһуйбуккар. Онтон билигин биһиги 2024 сылтан саха телевидениетыгар Тооку канала үлэлиир. Элбэх сахалыы тылынан саҥарар ойулуктары биһиги оҕолорбут дьэ сөбүлээн, сөбүлээн, кэрэхсээн көрөллөр. Маныаха дьэ Тооку канала хайдах күн бүгүн үлэлии турарый ол ону көрүөххэ. Оҕо сахалыы эйгэтэ элбиирин туһугар Тооку оҕо ханаала тэриллэн, күн бүгүн ньиргиччи үлэлии олорор. Сахалыы бэйэ ойуулуктарын оҥорууга барыта 14 аниматор-худуоһунньук үлэлиир. Сотору кэминэн бары таптыыр кулунчукпут Тооку туһунан толору кээмэйдээх ойуулук ахсынньы ыйга Саргылаах Саҥа дьылы көрсө улахан экраҥҥа сүрэхтэниэҕэ. Ону сэргэ Айтал уонна Аптаах күүс уон сиэрийэтэ, Имана уон уонна быйыл саҥа Түүлчээннэр диэн ойуулук уон сиэрийэтэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бастаан былаана биир серияны биир ый устата оҥорор этибит. Антон билигин син түргэтэн диэбит курдук эттэххэ икки нэдиэлэ көрүҥэ оҥоробут. Иманаҕа былаана үспүт. Биир былаана режиссер Ирина Соловьева, мин художник-аниматор уонна үһүс киһи фон уруһуйдуур киһи. Быйыл сайын эппитим курдук кинотеатрдарга Айталон аптаах күүс тахсыбыта. Онтон билигин буоллана күүстээх үлэ бара турар Тоокуга. Ол аата Тооку олох кинотеатрдарга анаммыт полнометражный фильмынан тахсар. Ону кырачаан көрөөччүлэри бартын сыл бүтүүтүгэр ыҥырабыт. Маны сэргэ 2022 сылтан бэттэх саҥаттан саҥа нууччалыы ойуулуктар тылбаастанан, сахалыы саҥаран, саха ыалын кутун-сүрүн туталлар. Уопсайа түөрт редактор бу дубляж студиятыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги сүрүн үлэбит диэн Арассыыйа биллэр көстөр ойуулуктарын, оҕолор сөбүлүүр, таптыыр ойуулуктарын бу сахалыы тылбаастаан таһаарабыт. Билигин оҕолор саамай оттон көрөр, 200 саастаах оҕолор көрөр сөбүлүүр ойуулуктара Три кота, Тима Тома, Турбозавры, инни курдук биллэр көстөр ойуулуктары оҥорон таһаардыбыт. Уопсайа аҕыс улахан бу Арассыыйа биллэр ойуулуктарын тылбаастаатым. Быйыл буоллаҕына биһиги Маша Медведь ойуулугу тылбаастаабыппыт, Цветняшки уонна Леотик билигин үлэтэ бара турар. Сотору кэминэн алтынньы ый 16-18 күннэригэр Саха сиригэр үһүс төгүлүн үгэскэ кубулуйбут Тооку Фест ойуулук түһүлгэтэ тэриллиэҕэ. Икки күннээх үөрэх чааһа үлэ кыбаарталын былаһааккатыгар, оттон түмүктүүр үөрүүлээх чааһа Дохсун спорт уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Конкурстар tookufest nvk.ru сайтка балаһыанньалара киирэн, сайаапкалары хомуйуу үлэтэ бара турар. Бэстибээл чэрчитинэн анимацияҕа улахан дьоҥҥо уонна оскуола үөрэнээччилэригэр маастар-кылаастар ыытыллыахтара, Россия таһымнаах спикердэр ыалдьыттыахтара, ойуулукка үлэлэһэр Саха сирин бары устуудьуйалара түмсэн, үөрэх тэрилтэлэрэ кыттыһан, бу хайысхаҕа саҥа саҕахтары арыйыы туһунан киэҥ кэпсэтии барыаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Саргылаана Сандар, Айыы Сиэн Семенов. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, алтынньы ыйга аха Тооку фестиваль үһүс төгүлүн ыытыллаары турар. Бу манна дьэ араас мастер-класстар, сахалыы ойулуктар, үлэ кварталыгар оттон хаһыс даҕаны сылын ыытылларыгар төрөппүттэр оҕолорун сиэтэ элбэхтэ бэйэтэ үтүө үгэс курдук дии. Оҕо бырааһынньыга олох. Быйыл даҕаны күүтэн, олох эрдэттэн таҥаскытын, Кыттын, сорох оҕолор били олох ойулуктарынан анаан-минээн таҥнан иин кэлэр оҕолор эмиэ бааллар. Күрэс элбэх, аха, ону олох сиһили элбэх. Аха, сиһили киирэҥит эрдэттэн бэлэмнэнэн кытта сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Сиһилин vkonline.ru сайтка ааҕыҥ диэн этэбит. Чэрэ хоһооннорбутугар киириэххэ, саҥа күн күөрэйдэ, саҥа саҕахтары арыйаары, саҥа күн бэлэхтиэ, саҥа күүстээх санааны. Уонна манна хоруйаллар өссө саҥа күҥҥэ Дьулуһу көрөн күннээҕи олохпор дьулуурум Мин үксээтэ кыайыылааҕы дииллэр. буллум быһылаах тигин да Сардаана хоруйар махтал Сардаана. Дьэ наачуйдьэ. Саҥа күн сырдык сылаас саһарҕа сэргэх сойбот сонун кэрэ эрэл тускута диэн эмиэ олох бэртээхэй Биһи кыайыылааҕы буларбытыгар аһара диэн уустук буолла, ону толкуйдуохпут уонна олох хотор кэминэн түмүгүн этиэхпит, биллэриэхпит. Ким биир биир кыайылааҕы булабыт Баҕар эйиэхэ эриэхпит күннү көрөөччүбүт, онон төлөпүөҥҥүн чугас тут, эрийдэхтэринэ буллааны түөкүттэр диэһэн ааккыны ол биһэри иэхпит, биле Дьокуускай куорат кода буолуоҕа дии, хэттэ түөт 11 2 диэнтэн хаҕаланыаҕа, ону ылаар баһаалыста. Отун бүгүн балаҕан ыйбыт түмүктүүр күнэ, балаҕан ыйын отутус күнэ бүгүн тылбаасчыт күнэ бэлиэтэнэр. Онон биһиги студиябытыгар тылбаасчыт кыыс кэлэн олорор. Үтүө сарданан Чолбон журнал тылбаас салаатын редактора Лилиана Иванова. Дьэ, эҕэрдэлиибит бэлиэ күҥҥүнэн, идэлээх күҥҥүнэн. Үтүө күннэн, идэлээх күҥҥүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Уонна бастаан бу тылбаасчыт идэтин дьэ баһылааҥҥын, бу биир сыл устата Чолбон сурунаалга үлэлээтиҥ. Дьэ, идэҕин маннык бу күннээҕи үлэҕэ үлэлии айа тута сылдьарын хайдах эбитий дьэ? Чолбон сурунаалга үлэлиир олох наһаа интириэһинэй. Аны тылбаас эрэ буолбакка, биһи СМИ түгэр үлэлэһэбит. Там презентации книг, музей, ону барытын сырдатабыт. Вот, ол иһин олус интириэһинэй. Онно улуустарынан Чолбон өй күрэһэ диэн оонньуубутун ыытабыт саха литературатын уонна саха историятын туһунан. Вот, ол иһин олус үөрэбин Чолбон сурунаалга үлэлиирбиттэн аһаа. Ханна үөрэммиккиний бу тылбаасчыт буоларга хантан төрүттээххиний? Мин Амма улууһуттан сылдьабын. Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрбитим. Литературный институтка Үөрэххэ киирбитэ? Үөрэххэ киирбит. Уна тэҥҥэ бүтэрэҥҥин билигин үлэлии сылдьаҕын булла. Билигин да үлэҕин? Олус сөбүлүүбүн аха. Отон биир сыл иһигэр элбэх дьэ айымньылары, үлэни тылбаастаабытыҥ буолуо дии. Проекттарыҥ, үлэҥ туһунан кэпсээтэххэ. Чолбон сурунаал чаһы курдук ый аайы тахсар. Ону ый аайы саҥа тылбаас. Ол иһин олус элбэх тылбаас оҥорбуппут. Онон тон казахтары тылбаастыыбыт, чуваштары, татаардары, там башкирдары олус элбэх тылбаас. Бу мин коллегабын кытта Анастасия Еремеева ыалдьан хаалбыт бүгүн хомойуох иһин кыайан кэлбэтэ. Ол иһин биһиккиэн тылбаастыыбыт. Ону Өйдөөбөппүн даҕаны, но хаамай бу редакциянан бары ыарахаппыт тылбааһым Достоевскай «Мальчик на Христ, у Христа на елке» диэн кэпсээн. Вот ол самай мин өйдөөн хаалбыт маннык ыарахан. Ити биир айымньыны холобура төһө түргэнник тылбаастыгыны уонна били үлэҥ хаамыыта хайдах хааланар холобура эйиэхэ айымньы биэрдилэр? Отон бастаан туох ааҕаҕын. Онно бу туох ханнык например казахскай текст буллаҕына мусульманиннар буллаҕа дии. Оны иһин биир кинилэр итэҕэллэрин туһунан ааҕыаххын наада бастаан ол историяны үөрэтиэххин наада бу хаһаан буолбутай бу түгэн да бу кэпсээҥҥэ ону барытын ааҕыаххын наада ону ол барытын через себя мынык ыытыаххын наада. Биир айымньыны эрэр буолбакка эбии материаллары эмиэ эбии материаллары Аныгы олох херинен били туох булла ди тылбаасчыттар иин элбэхтэр ди онно ол онон иин гыныаххытын хөп төбөтөр онно олох атыннык хайырды ис хоһоону иин уларытан кэбиһэр ди холбура тылдьыт да тылдьыт аха туһанаат хоох тылдьыт буолбатах переводчик холобура нууччалыы халы интернетка онлайн да хоохту Отон онлайн сыыһа буолуо. Биһи туох редакцияҕа элбэх баай томнаах тылдьыттардаахпыт. Онон кинигэнэн туһана сатыыбыт. Онтон итинник холобура хаарбахтыыр түгэҥҥэр хин биир сүбэһиттэрдээх, наставниктардаах буллаан дии. Данил Николаевич Макеев, Гаврил Гаврилович Андросов, уонна Анна Пурдецкая биһи коллектив бытыар бары биһи бэбэбитер көмөлөһөбүт, ону тоқ эрэ ыйытыылаах булахпытына наар бу будан опытный дьонортон туох ыйыталаһааччы таһаа сүбэ мааха. Оттон бэйэҥ хаастыылаахтарыҥ төһө ааҕалларый? Эн ити үлэлэргин, Чолбон сурунаалы төһө уруттаралларый, дьүөгэлэриҥ буоллун дьэ? Оттон чиэһин эттэххинэ аҕыйах. Билигин цифровая эпоха кэлбитти, ол иһин бары телефоҥҥа ааҕаллар, туох наадыйалларын уонна журнал ааҕыыта туох кыратык түһэн турар. Оттон ол кэмҥэ дии эн бэйэҥ ити идэҕэр тус сыһыаныҥ холобура хайдаҕый? Бу маннык үлэлэһэ сылдьарыҥ, дьэ? Дьэ диэн бараҥ холобур баран хаалыххын эмиэ сөп этэ буоллаа дьэ. Олох ылсан тураҥҥын үлэлэһэ сылдьарыҥ туһунан истиэхпин баарабыт. Тубашит буолар сыалым хоох этэ. Бастаан онтон бу олоҕум бэйэтэ маннык сирдээн биэрбит курдук этэ. Бу институтка үөрэнэ киирбитим, онтон бу Чолбоҥҥо үлэлии киирбитим. Ону олох кэмсиммэппин. Хайдары бу мин сирим курдук. Институтка үөрэммиккин ханыахха мен холобур тылбаасчыт буолуохпун баарар булахпына ханна үөрэниэхпин нааданый, эн хайдах үөрэммиккиний, ханна үөрэммиккиний? Мин бу Москваҕа литературный институт имени Горького диэҥҥэ үөрэммитим, 5 сыллаах специалитет. Тох литературный работник, онно вот художественный переводчик диэн идэ. Олус интириэһинэй. Тоҕо диэтэххэ, онно биһи зарубежную литературу үөрэппиппит, там нучча литературатын, онно бу бэйэбит саха тылын литературатын өссө хатылаабыппыт. Онно бу 5 сыл иһигэр ну, Аита Ефимовна Шапошникова биһи кураторбыт этэ. Вот. Онно одногруппниктарым Анжелика Эверстова, блин, айар айарга үлэлиир. Алик, блин, тох армияҕа бар. Онна бу Анастасия Ремеевалын биһи бу Чолбоҥҥо үлэлии сылдьабыт. Мин бу дипломнай үлэбэр биир дойдулааҕым Баһылай Харысхал учуутал диэн пьесатын тылбаастаабытым. Онна аҕа диэн кэпсээнин, онна оокколорун быыһааҥ диэн кэпсээнин нуччаҕа тылбаастаабытым. Молодец. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Биһиги махтанабыт. Ханнык предметтер тутарыккын кылгастык эт. А то мин нучча тылын тутарбытым, отон базовый предмет, аха. Нучча тыла литература, да? Оно литература, аха. Аха, Молодец. Лианаҕа махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн бу эдэр киһи тылбаас курдук уустук идэҕэ, эйгэҕэ үлэлии сылдьарын туһунан биһиэхэ кэпсээтэ. Онон эйиэхэ өссө даҕаны ситиһиилээх уонна оттон умсугутуулаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Махтал. Тылбаасчыт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит, уонна тогуйукка барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит киин куоракка чаас робуна баргытын эҕэрдэлиибит. Саҥа күн биэри иккис чааһыгар үктэннибит. Ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Үлэҕэ үөрэххэ хой таамаҥ, эрдэ тахсаарыҥ. Оннук онон бүгүн күҥҥэ олох ылсыбыт дьыалаҕыт барыта хайаан даҕаны ыпсан, туппуккут эрэ тупсан ситиһиилээх, таһаарыылаах, көдьүүстээх эрэ күн буолуохтун. Онтон биһиги билигин икки час, иккис чааспытыгар эмиэ үгүс ыалдьыттар уонна биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эмиэ саас-сааһынан бу биир чаас устата эһигинниин көрдөрөн бииргэ буолуохпут. Онтон өссө түмүгү таһаарыахпыт оонньуубут түмүгүн кыйылааҕы булар уустук буолла. Онон биһиги билигин толкуйдуубут хайдах быһаарарбытын. Кыахтаахпыт эбит олар барыларын даҕаны кыйылаах оҥоро түбүт. Бары даҕаны кыдьык олох уһулуччулар дии бары даҕаны кыдьык бастыҥдар оттон оларын хайдах таларбыт эбит буолла диэн. Маладьыастар диэн этэбит. Онон олох аҕыйах мүтэнэн талыахпыт. Күүтүн кэтэһин тулуйуҥ диэн этэбит. Сөп, отто билигин күн-дьыл туругун туһунан билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга уонна илин эҥэр бүгүн күнүс 1 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 2 кыраадыс тымныы, Бүлүү бөлөх уонна Өлүөнэ алын тардыытынан 3 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 2 кыраадыс тымныы, Халыман дьигир улуустарга 1 кыраадыс сылыйыы, Дьааҥыга 3 кыраадыс тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 6 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар салгын баттаан эһэтте 142 миллиметргэ тэҥнэһэр, күн устата арҕааттан секүндэҕэ 7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 1 градус тымныы. Оҕолуу кыраттан биһиги үөрэ сылдьыахха, уонна бэйэ-бэйэбитигэр истиҥ сыһыаммытын, харыстабыллаах сыһыаммытын уонна дьон туһугар үөрэрбитин эмиэ олох өссө да өссө маннык үксэтиэххэ, элбэтиэххэ. Онон билигин хайа эрэ дьоллоох бүгүн биһигиттэн саҥа күн биэрииттэн дьэ саха циркатыгар бу Санкт-Петербургтан кэлэ сылдьар бэртээхэй дьүһүйүүгэ барарга билиэти бүгүн ким ылар эбитий? Оттон олох уһулуччуну биири наһаа бэлиэтээбэтибит дии бары даҕаны тэҥ оҕустар дии. Бары тэҥ оҕустар, уна бары чаҕылхайдар диэн тэбин. Ол иһин билигин. Уона та билигин маннык гынабыт сеп. Мен буллаҕына маннык били маннык туох тем болар рандом да чулуһудургут эттэхэ маннык гынабын бу олус диэн элбэх кэлбит маннык гынабын буккуйабын Аны биири маннык баттаатыбыт даҕаны баттыгын. Ой, тохто баттыгын. Маннык көр бу көрөн. Эн маннык чэй диэн этэр. Аха, бар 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 бар. Мин эмиэ эһигини көрөбүн сөп. Уонна билигин аха, ну бэҕэһээҥи. Ким дайдарспат, ким даана тиспет. Аха, чэ, батта. Ой, көр бу баттаатым хэп. Баттаатыҥ. Ыц. Аха, ах. Саҥа күн хандаарыйан, саҥа олох халаллан, ханаабытын саҕыахтын Лариса диэн көрөөччүбүт суруйбут. Дьэ. Эйэхэрийэхпит. Аха, сөп. Дьэ ити курдук биһиги бүгүн кыйылаахпытын бэрт аха уратытык ыарахан хоҕус хадьар манна быыһы кэминнэргэ мөккүөр даҕаны баар буолан ылла онон дьэ кыйылаахпытын биһиги бүгүн буллубут наачы хоторо кэминэн дьэ эфиргэ тахсыахпыт билигин хасыардааҥ оһонуннар көрүөххэ. Эфиргэ сырдаң оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үллэбин үтүө сырдынан. Республика транспорга уонна суол ис хаһаайыстыбатыгар министерствота паром сырыытын барыллаан болдьоҕун иһитиннэрдэ. Күн-дьыл туругуттан гидрологическай балаһыанньаттан көрөн, Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан алтынньы бүтүөр диэри былааннанар. Быһа барыллаан Өлүөнэ өрүскэ Дьокуускай диэки суднолар сырыылара алтынньы 16 күнүттэн тохтотуллуо. От сэтинниттэн Жатай Төхтүр хайысханан таһаҕастаах суднолары ледокол арыаллыы. Билигин Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан 13 паром тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Саха сиригэр олохтоох сылайыны өссө да икки таһымнаах тиһигинэн үлэлиир, билигин Арассыыйа үрдүнэн бары биир таһымнаах механизмҥа көһөн үлэлии олороллор эрээри, өрөспүүбүлүкэ оройуоннарыгар, бөһүөлэктэргэ дьаһалталар нэһилиэк пууннар оройуон кииниттэн ыраасталларынан үгэс буолбут уонна тиһик быһыытынан үлэлии олороллор. Билигин республика олохтоох сылайыны баһылыктара хайдах ананыахтаахтарын быһаарыныахтаах. Ил Дархан эппитинэн, уопсастыбаннас быыбары утарарын туһунан эттэ, оччоҕуна оройуон баһылыктарын билигин олохтоох дьокутааттар сэбиэтэ талыа. Баһылыгы талыыга Ил Дархан киллэрбит представлениетынан кандидатуратын оройуон депутаттара талар буолуохтара. Онон буллаҕына оройуон депутаттарын, уосанан депутаттар, поселковай уонна оройуон депутаттарын таһымнара уонна эппиэтинэстэрэ үрдэ улаханнык үрдүөҕэ диэн. Маны таһынан поселковай баһылыктары талыыга конкурснай комиссия тэриллиэҕэ. Бу конкурснай комиссияҕа оройуон киллэрбит баһылык оройуон баһылыгын киллэрбит чилиэттэриттэн уонна поселковай депутаттартан састааптаах буолуоҕа уонна дьэ манна эмиэ киллэрбит представлениенан комиссия киллэрбит представлениетынан нэһилиэк депутаттара бэйэлэрэ баһылыктарын талар буолуохтара. Мирнэй оройуонугар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин ааннарыйда. Бу республикаҕа алтыс маннык тэрилтэ буолар. Киин үлэтин биир түннүк ньыматынан тэрийэр элбэх хайысхалаах киин үлэтэ эрэгийиэн бары социальнай тэрилтэлэрин күүстэрин сүрүннээһиҥҥэ туһуланан дьиэ кэргэн социальнай өҥөлөрүнэн туһанарын хааччыйар. Үлэ сүрүн хайысхатыгар эдэр ыаллары, уустук балаһыанньа түбэспит дьиэ кэргэттэри, ону таһынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүн киирэр. Бу манна аҕыс штат үлэлиэҕэ, уопсай реабилитационный центрга 49 штат үлэлии сылдьар. Уонна самое главное диэн бу единое окно диэҥҥэ холобура Минздравтан Государственный комитет занятости да манна кэлэн үлэлиэхтэрэ, Социальный фонд России кэлэн үлэлиэхтэрэ. Ол иһин туох баар көмөнү киһи ханна даҕаны сүүрбэккэ эрэ биир сиргэ кэлэн баҕарар көмөтүн түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык көмөнү ылыаҕа диэн эрэнэбит. Национальнай медицина киинигэр Кладис Якутия аһымал пуонда чилиэттэрэ аан дойдутааҕы сүрэх күнүгэр анаан тэрээһин ыыттылар. Бу күн кырачаан пациеннарга маастар-класстары, араас хабааннаах дьарыктары ыыттылар, кэнсиэр көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ специалистэр төрөппүттэргэ консультация ыыттылар, сүрэх ыарыытын төрүөтүн быһаардылар, профилактиканы кэпсээтилэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуҥмут итинник, аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Биһиги кыйылаах көрөөччүбүтүгэр эрийэн тиийдибит. Онон дьэ сибээскэ Лариса, де Лариса Кыйлаах буолла уонна бу күннэргэ Саха судаарственнай циркатыгар дьэ Маретти циркатыгар бу «Однажды в сказке» диэн дьүһүйүүгэ барарга билиэт сүүйэн ылла. Лариса хантан эрийбитин, ханна олорорун билигин билсиэххэ эрэ. Үтүө сарданан, Лариса. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, эҕэрдэ, Лариса. Махтал. Аха, дьэ төһө соһуйдуҥ, үөрдүҥ? Ой, наһаа соһуйдум. Таа олоруохтаах сарсыарда аайы саҥа күнү холбообутунан турабыт. Наһаа үчүгэй. Үлэбэр бараары олороммун куруук. Мээнэ холбооботоххун билсиэххэ, Лариса, ханна бааргыный, хантан көрө олороҕунуй биһигини, ханна үлэлиигиний? Бүлүү Тааһаҕарыттан. Ээ, ыраах иртэн эрийбит эбиккин. Уһуйааҥҥа үлэлиибин, уже үлэбэр кэлэн олоробун. Ээ. Маладьыас. Аха, оччотугар билиэккин кимиэхэ эрэ биэрэҕин буоллаа, Дьокуускайга олор. Оҕолорум бааллар итиннэ Бааллар ити. Онтон хоһоонун наһаа үчүгэй диэлох. Саҥа күн хандаарыйан, саҥа олох халаллан, ханаабытын саҕыахтын диэн диалог тута ыллын да хоһуйдун да эбэтэр хантан эрэ уордун. Ээ, кытта суруйуохха диэмин суруйбутум. Ээ, наһаа үчүгэй уһуйааҥҥа үлэлиирин кырдьык даҕаны биллэр уонна маннык оонньуу баара кырдьык көрөөччүгэ сэргэхситэр бөҕө буоллаа дииллэр. Аха, оннук интэриэһинэй. Аха. Чэрэ эҕэрдэҕин истэбит. Кими эҕэрдэлиигин? Эфиргэ тахсыбытча. Оттон Саха сирин олохтоохторун барыларын бу күһүн кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу ааспыт туох бырааһынньыктарынан День дошкольного работника буолта бу бэһэттискэ. Онон биир идэлээхтэрбин, коллегаларбын, аймахтарбын, коллегаларбын эҕэрдэлиибин уонна бу дьоннор бары доруобай буоллуннар, үөрэ-көтө сырыттыннар, дьоллоох буоллуннар. Оннук. Лариса, эн уһуйааҥҥа үлэлиигин диэн, оттон үлэҥ үтүө өрүттэрин эт. Оттон күнүн аайы кырачаан дьону көрсөбүт, үөрэ-көтө, ол хаамай ол кинилэргэ биһиги билиини биэрэбит, улахан үтүө дьон буола улааталларыгар кыһаллабыт. Аа, чүйдү. Аа, чүйдү. Уонна хассыарда хаҥа күнү хайаан да көрөн баран бараҕандай. Аха. Эбэһээт көрөбүн. Чэ сөп. Аха, өссө төгүл эҕэрдэ, Лариса, эйиэхэ үтүө күнү баҕарабыт. Уонна билиэккин тиксэриэхпит, эрийиэхпит, билсиэхпит. Үтүө күнү көрсүөххэ диэри. Аха. Көрсүөххэ дуу, махтал. Махтал эйиэхэ. Атын көрөөччүлэрбит хомойумаҥ диэн этэбит, аныгыска эһиэхэ эмиэ биһиги баҕарар иэхпит, тыгыаҕа диэн этэллэр дии. Өссө даҕаны тэрээһин элбэх, хэп олортон биир эмит эмиэ дьоллоох түгэн хаһан баҕар тосхойуоҕа. Сөп, отун этэн кэбиһиэххэ дии. Хоһооннору этэн кэбиһиэххэ буолла. Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сэбирдэхпит саккырыыр, ол сэбирдэх сурук буолан баҕа санаатын ыытар дьолу, тапталы, доруобуйаны диэбиттэр. Саҥа күннүүн көрсөбүн күлүмүрдэс күннээх, сайах сор салгыннаах, саһарҕалаах сарсыарда диэн көрөөччүлэрбит суруйаллар. Сарсыардабытын, сарсыардабын саҕалыыбын, саҥа күнү көрөртөн саха сайдам уола кыыһа саҕалыыллар саҥа күнү. Саҥа күнтэн билэбит, саҥа сэргэх сонуну сайда үүнэ туруохтун саха тыллаах саҥа күн. Вера Васильева Бүлүү Хампатыттан суруйан ыытар. Саҥа күнү көрсөбүн, саҥа күнү көрөбүн, сахам сирин аныгы саҕахтарын сэргиибин диэн көрөөччүбүт суруйар. Аха, дьулуспут киэнэ сылдьар. Саҥа күнүнэн Саҥа күнүнэн, саҥа түгэнинэн, саҥа сырдык санаанан, саҥа күҥҥэ диэбиттэр. Уонна ханыы күн үүнүүтэ, саҥа күн чугдаарда, хомус сыыһа дуорайда, сонун да дэлэйдэ Сайаана диэн. Дьэ чүйдee, хата биһи бу этиилэри туһанаммыт хасыардааҥы хасыардабытын дьэ көрсөргө хоһоон бөҕөтүн ылынныбыт диэххэ дьэ. Дьэ, оннук махтал эһиэхэ. Онтон бу маннык курдук кырдык ханаанан халайтаран, хаҥа күнү бары бииргэ астыктык көрсүөххэ, үтүөтүк диэн этэбит уонна баҕарабыт. Сөп. Оттон бүгүн биһиги күнүс эйгэ биэриигэ тугу көрөбүтүй? Ол курдук бүгүн учуутал күнүн көрсө уол оҕону иитиигэ учуутал оруола манна Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын литературатын наставник учууталара Клара Борисовна үөрэнээччилэрин кытта ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ адаптивнай спорт учуутала, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Юрий Иванович Ощепков бу хайысхаҕа үөрэтэр ньыматын, опытын билиһиннэриэҕэ. Биэрии үһүс түһүмэҕэр Финансовай-экономическай колледж быйыл төрүттэммитэ 95 сыла буолар республикабыт араас улуустарыгар тас регионнарга үп-харчы эйгэтин тустаах исписэлиистэрин бэлэмнээн таһаараллар. Колледж уруккутун, билиҥҥитин кытта билсиэхтэрэ. Онон бүгүн күнүс эйгэ биэриини көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. 12-15 саата биһиги эрэ каналбытыгар күн доҕоттор көтүмэҥ аһаҕас эпир онон биэриигэ эмиэ кыттыахытын сөп. Биһиги нүөмэрбит Макска көспүтэ, ол онон дьэ хото ыйытаарыҥ, барытын ааҕыахтара. Онтон иннибитигэр биһиэхэ һөҕүҥ арт эбийиэги көһөрүү туһунан кэпсэтиэхпит. Чахчы, көстүбэт сиргэ турар, дьон көрөр сиригэр көһүөн наада. Туох кыаллыбатый, ол ону билиэхпит. Уонна Саха Республикатын култууратын миниистирэ Афанасий Иванович Ноев биһиэхэ сотору кэминэн ыалдьыттыаҕа. Онон өссө даҕаны бииргэ буолуҥ. Көрдөрөр, иһитиннэрэр саҥа күн биэрии Саха телевидениета махтал күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта хаҥа күнү көрсөргүтүгэр. Сэргэх сэһэннээх, сэргэхситэр сэрээккэлээх саҥа күммүт биэриигэ саҕаланна сандааран диэн өссө биир эмиэ хоһоон ыыппыттар. Оттон билигин Дьокуускайдааҕы хомус түмэлигэр виртуоз хомусчут, биллиилээх толорооччу, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Спиридон Спиридонович Шишигин айар аргыстарым хомустарым диэн улахан быыстапката арылынна. Ону биһиги эмиэ быыстапкаҕа сылдьыбыт саҕа сананыахха. Виртуоз хомусчут Спиридон Спиридонович Шишигин хомуһу олоҕун айар аргыһа оҥостон, сир-дойду аайы хомус дьүрүскэн тыаһын иһитиннэрэн, хомуһу Саха сиригэр эрэ буолбакка, тас дойдуга сайыннарар, тилиннэрэр туһугар үлэлээн кэллэ. Омук сиригэр таҕыста да дойдутугар хомус кэһиилээх кэлэрэ. Онтон сороҕун Дьокуускайдааҕы хомус түмэлигэр бэлэх уунан, түмэл фондатын хаҥатыыга инники сайдыытыгар өҥөтө сүҥкэн. Спиридон Спиридонович бу хомус музейа тэриллиэҕиттэн ыла 1909 сылтан 400-тэн тахса араас предметы бэлэх быһыытынан биэрэн турар биһи музейбытыгар бэлэх быһыытынан диэн корпуска. хаччыта суох атыылаһан ылааһын эҥин диэн буолбатах. Босхо араас сырыылар кэннилэриттэн араас дойдуларга, куораттарга сылдьан кини бу саха киһитин сиэринэн өттүк харалаах, илии тутуурдаах кэлэн хаартыска буоллун, хомус буоллун, уонна хомуска сыһыаннаах араас предметтэр буоллун, бүтүннүүтүн биһиэхэ аҕалан музейга туттарбыта. Папуас хомуһун биһи музейбытыгар кинилэри бэлэхтээн турар. Уонна буоллаҕынан пальмовай мастан оҥоһуллубут хомус. Холобура биһи билэбит туохтан нууччалар кэннилэрэ атын мастан буолар буоллаҕа дии. Оннуттан тэтиҥтэн оҥоһуллубуттар бааллар. Ону бу пальма киһинэн именно кини аҕалан бэлэхтээн турар. Музейга араас дойду эгэлгэ хомустарын коллекциятын киһи кэрэхсии көрөр. Онтон маны барытын Спиридон Спиридонович 30 сыл устата бэлэх ууммута. Күн бүгүнүгэр диэри үтүө үгэһин тохтоппот. Онтон хомус абылыыр тыаһын Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойдуга тиийэ иһитиннэрэн, дьон, норуот тапталын ылыан ылар. Кини ураты толоруутун доҕотторо, үөлээннээхтэрэ истиҥник ахталлар. Хомус ханнык эрэ хаҥа мууска эмиэ Спиридон Спиридонович буоллаҕына кини бу туох сыыйа тардыы ньыматын салгыы сайыннарбыт киһи. Сахалыы тардыыны дьэ пропагандалаабыт ахан киһи, оттон бу саха иһигэр эле буолада аан дойдуга барытыгар. Үөрэн-көтөн тураммын ис сүрэхпиттэн Спиридон Спиридоновиһы бу кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонуттан кини тэппитин кубулуппат киһи. Туппутун ыһыктыбат киһи. Дьэ өссө даҕаны биһиэхэҕэ элбэҕи бэлэхтиирэ, көрдөрөрө, оҕороро, ыпсарара, хопсороро буолуо диэн эрэнэбин. Спиридон Спиридонович саха уустарын ханна да тиийдэр олус сүгүрүйэн, өрүү махтана ааттыыр. Киэҥ коллекциятыгар Саха сирин дэгиттэр уустарын барыларын кэриэтэ хомустара баар. Хомусчут хомуһа суох хомус тардыбат, хайдыбат. Онон биһи уустарбыт, саха уустара бииттэҥҥэ алтыһаммыт музейы кытта бииргэ үлэлээммит туох хомуспут үрдээн хайынна уонна хомус ууһа элбээтэ. Оттон бу уустар, хомус уустара хомус сүппэтигэр улахан оруоллаахтар. Ол быһыытынан кинилэр туһунан выставка баар буолуохтаах диэн кинилэр тустарынан кэпсиэххэ наада. Диэн уонна оттон өйүөххэ наада, бииргэ үлэлэһиэххэ наада. Айылҕаттан киэҥ, баай дууһалаах, бэрсэр, үллэстэр айылгылаах Спиридон Спиридонович Шишигин сөҕүмэр быыстапката алтынньы уон күнүгэр диэри хомус түмэлигэр туруоҕа. Спиридон Спиридонович хомуһу олоҕун устата айар аргыһа оҥостон кэллэ. Айар аргыстарым хомустарым диэн анал быыстапката Дьокуускай куоракка хомус түмэлигэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Манна кини бэйэтэ аан дойдуну кэрийэ сылдьан хомуйбут араас эгэлгэ хомустарын көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ кини бэйэтэ айар куттаах киһи буоларын сиэринэн айылҕа кэрэ көстүүтүн, сибэккини, бэл диэтэр дэҥҥэ көстөр хас эмэ тоҕус эминньэхтээх сардаана сибэккини түһэрбитин кытары көрүөххүтүн сөп. Онон күндү көрөөччүлэр маннык сөҕүмэр кэрэ улахан быыстапканы эмиэ көтүтүмэн кэлэн сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Култуура кыайыы туһугар бырайыак туһунан бу түһэ сырда кэпсэтэбит. Биһиэхэ култуура уонна духовнай сайдыы министрэ Афанасий Ноев ыалдьыттыыр. Үтүө сырдан Афанасий Иванович. Үтүө сырданнан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо Дьулус Ньургуйаана. Дьэ бүгүн бу культура эйгэтин туһунан ити кэпсээһин бөҕө диэн этиэххэ наада. Ити билигин Спиридон Спиридонович Шишигин быыстапкатын туһунан кэпсээтэ сүрдээх үчүгэй быыстапка кэлин көрүн истин диэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу күннэргэ биһиги бу культура кыайыы туһугар диэн бу федеральнай таһымнаах быыстапканы Национальнай художественнай музейга арыйдыбыт. Онон алтынньы 12 чыһылатыгар дылы үлэлиэҕэ. Ону дьоммутун-сэргэбитин ону кэлэн көрүҥ диэммит дьэ кэпсээри-ипсээри ыҥырбыккытыгар дьэ махтанабыт диэн этиэххэ наада. Бу быыстапка быйыл кулун тутар 26 чыһылатыгар Москва куоракка арыллыбыта. Бу быыстапканы дьон-норуот баҕаран туран бүтүн Россиятааҕы волонтердар хамсааһыннара тэрийэн турар, культура волонтердарын хамсааһына. Ону дьэ бу президентскай культура фондата өйөөн, үбүлээн бу сэттэ региоҥҥа талан ыланнар, сэттэ регионнар материалларынан оҥордулар диэн этиэххэ наада. Бу бүтүн Россиятааҕы, онно биһиги Сахабыт сирин региона, ол аата республиката киирбитэ сүрдээх биһиэхэ эппиэтинэстээх. Онно бу биһиги культурабыт, искусствобыт уонна литературабыт үлэһиттэрэ Кыайыы сылларыгар 1904-тэн 45-кэ дылы тугу үлэлээбиттэрин, хамсаабыттарын уонна туох кыайыыга кылаат киллэрбиттэрин үөрэтэн бараннар, биһиги ыыппыт материалларбытынан оҥорбуттара диэн этиэххэ наада. Ону биһи киэн тутта кэпсиибит. Бу Москва куоракка быыстапка арыллыытыгар бу улахан залга уонна дьиэҕэ улахан бу Островскай аатынан музей дьиэтигэр бу Николай Николаевич Иванов диэн Ньурба театрын артыыһынан үлэлии сылдьыбыт фроҥҥа баран сэриилэспит уонна сэрииттэн кэлэн баран ранен буолан кэлэн баран эмиэ кыайыы туһугар үлэлээбит-хамсаабыт уонна бэйэтэ бу туох театрга артыыһынан игин үлэлээбит бу Хаха сирин олохтооҕун туһунан биһи киэн туттар бу киһибит туһунан элбэҕи кэпсииллэр. Онно дьиэ этиэххэ наада. Онтон чуолаан бу Саха сиригэр арыллыытыгар биһиги Бу культурабыт тэрилтэлэрэ барыта культура үлэһиттэрэ кыайыы туһугар тугу үлэлээбиттэрин, хамсаабыттарын көрдөрөр быыстапканы тэрийдилэр. Хака сирин олохтоохторо көрөллөрүн курдук гына ол барыта уһуллан уонна барыта оҥоһуллан бу Тюмень куоракка ситиэхтээх алтыс регион, онтон сэттис регион, онтон Москва тиийэн ахсынньы ыйга дьэ түмүк тахсыахтаах. Маннык көһө сылдьар эбит. Көһө сылдьар выставка. Олох передвижной уонна барыта туохтара оҥоһуута гинэ барыта бу байыаннай кэмнээҕи сэрии сыллардааҕы инсталляция, ол аата кэмнэрдээҕи материаллары гиннэри туһананнар оҥордулар. Экспонаттар тустарынан туох экспонаттара баар буолуохтарай? Онно эн тугу олох биһирии көрдүн тус бэйэҥ? Оттон мин бу бүгүн хасыарда Ил журналы илдьэ кэллим. Манна була бу биһиги суруйааччыларбыт Суорун Омоллоон уонна бу Сергей Борогонскай бу туохха 44 сыллаахха ити фроҥҥа тиийэ сылдьыбыттарын хаартыската. Ону ити кинилэр Хака сириттэн гуманитарнай көмөнү илдьибиттэрэ уонна сүрдээх элбэх материаллары дьэннэр Хака халлааттарыгар тиксэрбиттэрэ, иһитиннэрбиттэрэ. Сэрии кэмигэр Ньургун Боотур олоҥхо гран пластинката иһиллибитэ фроҥҥа. Ол туһунан ити Суорун Омоллоон суруйбутун Ил журналга ким Олег Сидоров сүрдээх үчүгэйдик уруйан турар. Ити барыта күннүк ким Суорун Омоллоон ахтыылара. Уонна бу журналга 42 сыллаахха Хака народнай поэта Күннүк Уурастыра биир бастакыннан фроҥҥа тиийэн бу Хака сирин дьону-сэргэтин гуманитарнай көмөтүн тиэрдибитин уонна бу фроҥҥа сылдьан хака халлааттарын көрсүбүтүн туһунан материаллара статьята эмиэ баар. Ол аата кыайыыны уһансыбыт биһиги суруйааччыларбыт, артыыстарбыт культура үлэһиттэрин туһунан элбэҕи кэпсиир быыстапка диэн этиэххэ наада. Уонна оттон билигин даҕаны биһиги артыыстарбыт, биһиги дьоммут-сэргэбит, Сахабыт сирин барытын олохтоохторо кыайыы кэлэригэр үлэлии-хамсыы сылдьабыт диэн этиэххэ наада. Ол иһигэр биһиги артыыстарбыт эмиэ баарта, баран концертыыллар, игиннииллэр. Ону эмиэ этиэххэ наада. Ол аата көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу кыайыыны уһансыыга литература, холобур, бу суруйааччылар уонна бу артыыстар уонна бу общественность өрүүтүн күүс-көмө буолар диэн бу быыстапка хаамай сүрүн идеологията, сүрүн туоҕа биһиги бары биир сомоҕо буоламмыт өрүүтүн кыайабыт диэн уонна кыайыыны уһансабыт диэн этиэххэ наада. Оччотугар бу биһиэхэ Дьокуускайга хаһааҥҥа диэри бу быыстапка туруоҕай диэн? Дьон эргэ хаһааҥҥа дылы сылдьыаҕай? Алтынньы 12 сыала дылы. Эт кылгас кэми биэрэллэр. Онтон халгы дьэ эппитим курдук Түмэҥҥэ тиийэр. Онон дьэ бу биһиги Сахабыт сирин культуратын үлэһиттэрэ, суруйааччылар бу бэйэлэрин айан хаалларбыт уруһуйдаабыт холобур үлэлэрэ, худуоһунньуктар киэннэрэ, суруйааччылар айымньылара, ити хаартыскалара эптэ. Онон итини баһаалыста кэлэн күндү дьоммут көрүн-истиҥ, сэргээҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон биһиги бары саха дьоно отон хомуһуннаах тыллаах өстөөх дьон буолабыт. Онтуойбут тиийэн кыайыыны уһунсарыгар Ол выставканы көрөн баран хоһоон да айыахпытын сөп, айымньы да суруйуохпутун сөп. Онон Онноор бу сырда элбэх хоһоону көрдүбүт. Бүгүн эмиэ хоһоон бөҕө айылынна быһыылаах дьэ саҥа күн сандаарыйан диэн өптөнөн өрүүтүн саҥа күн сандаарыйа турдун биһиги Сахабыт сиригэр Россияҕа. Оннук Афанасий Ивановичка махтанабыт. Бүгүн хассарда кэлэҥҥит биһиэхэ ыалдьыт буолан дьэ ирэ-хоро кэпсээбиккитигэр сэһэргээбиккитигэр онон кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэрбит бу быыстапкаҕа күн бүгүн оҕолоргутун илдьэ, коллегаларгытын илдьэ тиийэн көрүҥ, билсиҥ, билиигитин хаҥатыҥ. Үтүө ассарданан, ассардан оһоннары салгыбын. Саха сиригэр демографическай бэлиитикэ олоххо киллэриитин былаанын оҥоруохтара ол курдук Дьокуускай куоракка стратегическай көҕүлээһин ааҕыныстыбатын сессията саҕаланна. Бу тэрээһиҥҥэ экспертэр Саха сиригэр төрүөҕү элбэтиигэ саҥа ньымалары тобулуохтара. Сессияҕа кыттыыны Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын вице-премьера Георгий Степанов ылла. Өрөспүүбүлүкэ билигин Уһук Илиҥҥэ оҕо төрөөһүнүгэр инники күөҥҥэ сылдьар, ол эрэн эргиэҥҥэ оҕо төрөөһүнэ аҕыйаабатыгар кэминэн баран иһэригэр туһугар сессия ыытыллар. Алтынньы маҥнай күнүттэн байыаннай биэнсийэни оборуона министиэрсибэтин уонна атын сэбилиэннээх күүстэр нөҥүө ылар биэнсилээхтэргэ сэттэ ыалай 6% дэтиэхтэрэ. Көннөрү биэнсилээхтэргэ 70 саастарын туолаларыгар фиксированнай төлөбүрдэрэ улаатар, онон ити индексацияланнаҕына биэнсилэрэ эмиэ үрдүө. Ол курдук балаҕан ыйыгар 80 саастарын туолбуттар алтынньы ыйтан страховой биэнсийэлэригэр 8 9 мэһэк сөттө холкуобай 70 харчы кээмэйдээх улааппыт фиксированнай төлөбүр ылаллар. Кинилэри көрүүгэ-истиигэ дьиҥнээхтик толоруллубут докумуонунан 1314 солкуобай эбии толуйу ананар уонна уопсай эбиллии бу түгэҥҥэ 10 000 солкуобайы куоһарыа. Хаттаан ааҕыныы быһалыы толороллор, сайабылыанньа биэрэр ирдэммэт. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр 16 тыһыынчаттан тахса оҕо төрөппүтэ кэлим төлөбүрү ылан саҕалаабыта. Ону таһынан маннык көмөнү 3 тыһыынча кэриҥэ оҕо күүтэр ийэлэргэ анаабыттара. Ханатан эттэххэ, маннык босуобуйа эрэгийиэҥҥэ тиийинэн олоруу кээмэйиттэн кыра дохуоттаах ыалга судаарыстыбаттан көрүллэр көмө миэрэтэ буолар. Көмө харчыныларга сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр олорор сиргитинэн социальнай пуондаҕа суруйуоххутун сөп. Оттон быйылгаттан Уһук Илин уокуругар 11 эргиэнтэн аҕыһыгар үһүс уонна онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ дьиэ кэргэн ипотеканы төлүүргэ 1 миллион солкуобайы биэрэр буолбуттара. Онуоха төрөөһүн көрдөрүүтэ намыһах эрэ буоллаҕына, тустаах өйөбүл оҥоһуллар буолан, Саха сиригэр судаарыстыба бу кэлиҥҥи көмөтө киирбэтэҕэ. Онтон Ил Түмэн көмөнү Уһук Илин бары эрэгийиэнигэр тарҕатарга этии киллэрдэ. Ону Уһук Илин уонна Забайкалье парламентскай ассоциацията өйөөтө, билигин бары дьиэ кэргэттэр үһүс оҕо төрөөтөҕүнэ федеральнай бюджеттэн 405 тыһыынча солкуобайы ылаллар. Дьокутааттар бу төлөбүрү 1 мөлүйүөн солкуобайга диэри үрдэтэри туруорсаллар. Республикаҕа саастаах дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрин бэйэлэрэ көрөр туһунан быһаарыыны ылынар киһи ахсаана элбээн иһэр. Бу туһунан нэһилиэнньэ социальнай харамтатын республикатааҕы кэлим киинин дириэктэрэ Наталья Пахомова иһитиннэрдэ. Бу туһугар киин специалистэрэ баҕалаах дьоҥҥо араас маастар-кылаастары, лекциялары ыыталлар, сытар хамсаналарыгар ыарахаттары көрсөр дьону хайдах көрөр-истэр туһунан кэпсииллэр, көрдөрөллөр. Аҕыс ыйыгар киин 101 дьарыгы ыыппыт, манна барыта 331 киһи сылдьыбыт. Кыдьараска киһи эрдэттэн бэлэмнэниэхтээх диэн, киһи онтон куттаныа уохтаах, чаҕыйыа уохтаах. Дьиэ иһигэр оттон холобура кыдьар киһи арааһынай буолар буоллаа. Ким эрэ ыалдьар, ким эрэ аһытынан кэбиһиэ, ким эрэ доруобуйатынан хаддара хаахчыттаны. Ол онно биһиги тэрилтэлэрбит, бу үлэ уонна сайдыы министерствотын үлэһиттэрэ, кинилэр тэрилтэлэр буоламмыт үөрэтэбит. Ол эбэтэр туһааннаах тэрилинэн, туһааннаах сыһыанынан бу киһи олоҕун хаачыстыбатын үрдэтэбит. Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын стилээхтик салайан кэлбит Дмитрий Макаров үтүө аатын үйэтитэр, кини үлэтин салҕыыр аналлаах «Зеленый пояс Вилюя» экологическай пуонда 2013 сылтан тэриллиэҕиттэн күн бүгүн ыытар, көҕүлүүр үлэтэ үтүө түмүктээх. Ол курдук пуонда федеральнай итиэннэ республикатааҕы граннары ылары ситиһэн бу сыллар устата тулалыыр эйгэни харыстыырга, көҕөрдүүгэ анаммыт бырайыактара олоххо киирдэ. Ол курдук 2020 сыллаахха саҕаламмыт Кыайыы саада бырайыак быйыл салҕанан Оройуон үс нэһилиэгэр итиэннэ Бүлүү куорат искибиэрдэригэр яблоня, черемуха, онтон да атын сэдэх мастар олордулар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник саҥа үйүмүкүн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Үмү күҥҥэ үтүө хонун үксээтин, элбэх сонуннары биһиги телеграм-ханаалбытыгар ааҕыаххытын сөп эбэтэр Макс сыһыарыга НВК Саха булаарыҥ. Онтон билигин биһиги Чурапчыга тиийэбит. Ол курдук Европа, Арсыа таһымнаах спортсменнарын, чемпионнары иитэн таһаарар Дмитрий Петрович Коркин аатынан республиканскай олимпийскай эрэллэри бэлэмниир орто интернат оскуола үлэтин-хамнаһын биһиги устар бөлөхпүт баран көрдө, билистэ, көрүөххэ. Чурапчытааҕы интернат-оскуола 1957 сыллаахха арыллыбыта. Саха сирин уонна Россия Олимпийскай резервэтин оскуолата буолар. Кэлин 1991 сыллаахха олимпийскай чемпионнары иитэн таһаарбыт Чурапчы киэн туттар улуу тренерин Дмитрий Петрович Коркин аата иҥэриллэр. Билигин интернат-оскуолаҕа республика араас муннугуттан ааттаан-суоллаан спортка талааннаах оҕолор улахан сүүмэрдээһини ааһан киирэллэр. Ол курдук, барыта 458 оҕо сэттэ араас спорт көрүҥэр уһуйуллан дьарыктаналлар. Оскуола спортивнай школа буолардан быһыытынан биһи оҕолорбут результаттарынан үөрэбит, киэн туттабыт. Биһи оскуолабыт бу ааспыт үөрэх дьылга лучшие детям диэн туохха знак качества лучшие детям диэҥҥэ биһи номинант буолан турардаахпыт. Ол таһынан биһиги лучшая спортивная школа России диэҥҥэ кыттаммыт, спортивная школа диэҥҥэ кыттаммыт кыайыылаах аатын сүгэн турардаахпыт. Сыллата оскуолаҕа иитиллээччилэр аан дойду таһымыгар тиийэ ситиһиилэрэ спорт сайдыытыгар элбэх эрэли үөскэтэр. Ол курдук мас тардыһыыга аан дойду Россия чемпиона Илларионов Алеша, волейболга Дальний Восток күрэхтэһиитигэр уолаттар иккис миэстэ, кыргыттар үһүс миэстэ, Хотугу многоборьеҕа Россия рекордсменката Алена Чордуу, көҥүл тустууга Эдуард Попов, Артем Слепцов уонна да атыттар үрдүк ситиһиилэрэ холобур буолаллар. Республиканский фестивальга былырыын сентябрьга эмиэ бастаабытым. Онтон эмиэ республиканский турнирга Гоголевка иккистээбитим. Онно эмиэ инник республиканский открытый турнирдарга миэстэлэһээччим. Тустуунан дьарыктанарбын олус сөбүлүүбүн. Тустуу миэхэ күүһү, доҕоттору, эрэли, тулуурдаах буолууну биэрэр. Бу курдук, интернат-оскуола оҕо үөрэнэр, сайдар условиятын тэрийэн, хас биирдии оҕо талаанын таба көрөн сайыннаран, олимпийскай эрэллэри бэлэмниир биир ураты соруктаах оскуола буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Саҥа күн, Чурапчы. Дьэ, ити чэйдээх үтүө хассарда хас биирдиигитигэр ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Уона һөҕүҥ диэн арт эбийиэги көрбүт буолуохтааххыт, көрбөтөх буоллаххытына өйдүүбүт, көстүбэт сиргэ турар. Ону дьэ көһөрүү үлэтэ билигин бара турар. Ол туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Бу һөҕүҥ арт объект уопсайынан аһара диэн үчүгэй хамсааһын хатыла айдарын туһугар. Биһиги студиябытыгар суруналыыс, Саха сирин култуурата айар холбоһук бэрэстэбиитэлэ Анисия Иевлева үтүө сарданан. Уонна Саха сирин уонна Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт Елизавета Мигалкина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аха, дьоттон. Дьэ, ити Аха, һөҕүҥ диэн арт-объекпыт биһиэхэ билигин национальный библиотека кэннигэр турар дии. Аха, бу проект туна бастаан кэпсиэххэ, онутан көһөрүүбүтүгэр аадьы киириэхпит. Аха, ити тиэргэнигэр турар иһигэр һэп. Итиннэ 2022 сыллаахха Саха сирин культурата диэн айар ыччат холбоһуга баар. Манна ювелирдар, уустар, худуоһунньуктар, суруналыыстар, суруйааччылар сылдьабыт. Наһаа элбэх буолбатахпыт арай һэп. Ол гынан баран хайысхалартан барытыттан представитель баар буллаадьы. Бу ыччат буоллаҕына сүбэлэһэн, билиҥҥи оҕо хараҕынан ылынан өйдүүр көрөр дьи. Ол иһин күннэтэ кини бу сахалыы тыллаахпын, туспа дорҕоонноохпун, суруктаахпын, бичиктээхпин диэни санатар саха тылбытын саамай уратытын көрдөрөр дорҕооннорбут һ, ө, ҕ, ү, ҥ буквалары аха маннык үчүгэй баайтык бэйэтэ тыл буолан тахсар диэн сөҕүҥ диэбит курдук сөҕүҥ аха арт-объект оҥоруохха диэннэр ойуулуур дьүһүннүүр училищеҕа уһуйааччынан преподавателинэн үлэлиир кыргыттар Александра Нестроева, Людмила Федорова эскиһин оҥороннор Уонна бу Елизавета Мигалкиналаах, Анна Өксөкүлээх Өлөксөй хос сиэнэ Анастасия Кузнецова киниттэн ыйытан көҥүллэтэн, ити көрөргүт полудью букваларга оттуку олук алгыһа поэматтан тыллар, кэс тыллар, кэскиллээх тылларбыт сурулла сылдьаллар сөп. Аха, бу манна эмиэ көҕүлээччи Сардаана Сыромятникованы билэргит буолуо, Өксөкүлээх үлэтин тарҕатарга блогер уопсастыбанньык буолар. Дьэ ити курдук барыта саха тылыгар, культуратыгар, кыһаллар, долгуйар уонна кэлэр кэнчээри ыччат бу төрүт тылын бачча глобализация, цифровизация диэбиппаттажи, аха YouTube, TikTok үйэтигэр аха кини сахалыы аахтын уонна тыллаахпын диэн киэн тутуннун диэн өйдөбүлү биэрэр арт-объект буолан турбута. Ону бары наһаа соһуйаллар. Тоҕо ити библиотека кэннигэр диэн сөп. Бастатан туран библиотека таһыгар турбута олох наһаа үчүгэй суолталаах. Хаха омугар сырдыгы сахпыт, билии биһигэ буолбут, ото культурабыт үйэлээх хараанньыта библиотека буллаҕа дьи. Аха, онно бу туох паар сахалыы тыллаах айымньыларбыт барыта хараллан сыталлар. Ол онну дьэ кэрэһэлиирдэ аттытыгар турар, оны буллаҕына тоҕой курдукка киирэн турар дьи. Анаан бастаан бэйэбит маннык бөлүһүөктээммит, отто биһи ойдом ыраах олорор буоламмыт, тылбытын күн күнүгэр диэри бачча сүтэрбэккэ кэлбит омук буоллахпытчы киин сиртэн. Аха. Онтукабытын кэрэһэлиир курдук араһынай ааһар хахсаат тыаллар били арҕааҥҥа албастар Үрүөлэнэн турду. Үрүөлэнэн турар курдук диэрэтибит. Ол гынан баран дьон-сэргэ олох сөбүлээбэтэ. Харах далыгар баар. Элбэхтэ социальнай ситимнэринэн, бу хаһыаттарынан, сайтарынан Тоҕо биһиги бу бэйэбитингэр кыбыстыбыт курдук сыһыаннаах, сэнэбиллээх сыһыаннар кыбычыын сиргэ кыбытан турабытый диэбит курдук суруйаллар дьи. Ол иһин дьэ ол дьон баҕа санаатын, туруорсуутун ылынаммыт иннитигэр көһөрүүгэ үлэ баран эрэр сөп. Онуоха буоллаҕына били көтүрүөххэ наада, конструкциятын үрэйэн, бартын төттөрү хомуйан, өлбөх туох онно үп наада буоллаа дьи. Ону дьэ суоттаан, учуоттаан Аха, то 130 диэн аччатан аччатан оҥордубут. Елизавета, ону 2 күн буолла. Ха туох ыыппыппыт, тарҕаппыппыт биллэри. Дьонтон хамсааһын киирэн эрэр. Аха, 76 тыһыынча диэтилэр дии, хассарда киирдэ диэн. Өссө даҕаны 50 тыһыынча хомуллуон наада курдук. Аха. Көмөлөһүөхпүн наһаа баҕарабын, ханна билсэбиний сиһилии. Елизавета. Онно реквизиттары биһиэхэ хаалларыахпыт. Махтал. Үчүгэй. Кимнээх көмөлөспүттэрэ диэтэххэ, үс сыллааҕыта объегы туруорарбытыгар Фонд развития инноваций диэн баар дии, Вера Птицына салайар. Биһиги киниэхэ наһаа улаханнык махтанабыт. Туох баар докумуон оҥоһуллуутугар биһиги библиотекабыт үлэһитэ, биир тутаах киһибит Татьяна Павловалыын күүскэ үлэлээннэр бу докумуоннарбыт бу время кэмигэр оҥоһуллан иһэллэр этэ. Грантовай проект боларын бары бэккэ билэн олоробут. Хааччахтаах күнэ-дьыла дии. Оннан быйылгы бу хамсааһыммытыгар Гордума, Дьокуускайдааҕы куорат Дууматын депутата Владимир Амосов сүрдээх улахан төһүү күүс буолан эрэр. Онно биһи махтанабыт этэ. Киниэхэ эмиэ улаханнык махтанабыт. Махталбытын тиэрдиэххэ наада. Уонна Государственный циркэ директора Сергей Расторгуев да көмөлөстө, кыралаан биллэр-көстөр дьоннорбут, учуонайдар көмөлөһөн эрэллэр. Онно үрдээн диэн үөрэбит. Афанасий Иванович Ноев кытары сибилигин көрсөн, мин көмөлөһүөм, хайаан даҕаны диэн. Оччотугар бу библиотека иннигэр туруон наада. Октябрьская уулусса. Эттен аһардайы грантовай диэн. Ити граҥҥа хуруллан ол үбүнэн материала атылыллан оҥоһулуннаҕа дьи. Ол иһин граны бары билэргит буолуо. Отчуттук суохтааххын. Хааччахтаах бириэмэтэ. Хаһан ол көҥүл ылаҥҥын, архитектураларга иин тиэнчэ оннук кэпсэтии барыаҕар диэри ирдээн киирэн бараллар дьэ. Ханна баары ханна туруордугут оҥордугут дьэ. Ол иһин хаар түһэн истэҕинэ ыксааннар библиотека барахсан өйөөн туруора охсун манна эһиги бу ыччат диэн. Аха, ол иһин тиннэ турбута. Ону бары дьэ атыннык били хайхан ылыннахтара дьэ. Дьэ билигин аха, онтон дьэ билигин аа-дьо көһөрөбүт, аннын, турар сирин, олоҕун, орунун барытын оҥоруохха наада буолла дьи. Ол онно үп көрүллэр. Ону бу Национальнай киин библиотекатын сайтыгар киирэннэр реквизиттэри көрүөхтэрин сөп. Бу биһи илдьит курдук аха тархата сылдьабыт. Аха, оны ити саха тылын учуталлара гин наһаа үйээтилэр бөлөххө бар. Аха. Уонна ити хаһан көһүөхтээҕэ диэн ыйыттын дьэ. Дьигинэн атырдьах ыйыгар барбыта биллэрии. Сөп. Биир ый устата сылдьыбытын кэннэ түөрт эрэ киһи көмөлөспүт этэ. Чэ, кырдьыгын эттэххинэ, 12 аҥаар тыһыынча киирбит этэ. Ол иһин иллэрээ күн ити дьэ хоруйбуппутун кэттэн бу Сахалыы малтаччы Ася суруйан. Бары көһөрүөхпүтүн баҕарабыт, ол гынан бары көмөлөһөр кэм кэлбитигэр түөрт эрэ киһи көмөлөстө диэн. Ылга аты көһүө диэн эрэнэбит дии. Күтэбит. Молодецтар, махтал. Биһиги көрөөччүлэрбит бэҕэт эмиэ көмөҕүтүн хайаан даҕаны оҥорорум диэн ыҥырабыт. Махтал. Саҥа күн биэриигэ саҥа клибы болҕойун күндү көрөөччүлэрбит туох клибай кимнээх ыллыыллары кимнээх устубуттары ол туһунан биһиэхэ кэпсэтэбит. Сиһилии ыалдьыты кэллилэр. Арктика оскуолатын хетис кылааһын үөрэнээччитэ Аяна Никитина, төрөппүт Марианна Никитина, уһуйааччы Надежда Варламована, декан, видеограф, клипмейкер Ион Иванов. Үтүө сырдан. Үтүө сырда саҥа клип сүрэхтэниитэ хаһан баар долгутуулаах буолар, улахан үлэ түмүгэ буоллаа дии. Надикан ото уһуйааччы быһыытынан бу төрөппүт уонна оҕо клибигэр эһиги иилээн-саҕалаан эн толкуйдаатын дии. Аха, чэ клип туһунан кэпсиэххэ. Биһиэхэ эпикит курдук олус долгутуулаах күн, тоҕо диэтэр бүгүн дьиэ кэргэн клиба сүрэхтэнэр диэххэ сөп. Ол гынан баран сүрүн толорооччу Айаана Никитина, кини бэйэтэ баҕатынан фольклорунан дьарыктаммыта хаһыс да ыла буолла. Олох кыра эрдэҕиттэн хомуска дьарыктанар, тойуктуур, уонна бу норуот ырыатыгар миэхэ кэлэн дьарыктанар. Ол курдук буоллаҕына бу клипка уһулуннулар кини бэйэтэ эрэ буолбатах, ийэтэ уонна эбээтэ. Төрөппүт, бииргэ төрөөбүт быраата. Аха, сөп. Дьэрэ, Айаананы аттын истиэххэ буоллаа дии. Батта, ана хаһааҥҥыттан ыллыгыный ырыаҥ туһунан, клип уһуллуутун туһунан? Мин иккис кылаастан ыллыыбын, бастаан Сахая Михайловна Нохсорова сылдьыбытым, Айыы кыһытыгар үөрэммитим. Онно. Хомустуугун. Хомустуубун. Хомустуубун уже Олох кыраһаастан. Аха, кыраһаастан. Аха, клипка уһуллар хайдах эбитий? Бастакы клиби. Бастакы клиби отой необычный курдук буолбута. Ити мин бастакы именно мен клибин. Аха, үчүгэй. Эттис класска онно эйиэхэ бэйэн клиптаахын Ньургена. Үчүгэй дьоттон бу биллэн турар төрөппүттэр өйөбүллэринэн барыта тахсар буоллаа дии. Аха, дьэрэ Марианнаны истиэххэ. То маннык клип устуохха диэн толкуй хаһан киирдэний? Биһи инникигэ биһини тардар биһи буоллаҕына эбээлэхпит. Сафронова Надежда Михайловна Бүлүүттэн төрүттээх, хаамый отой биһигини тардар, онно-манна сайдыыга фольклорга да тардар киһибит кини буоллаҕа дөһө. Ону кини бэйэтэ ис дууһатыттан ынырык баай фантазията, идеята нырык элбэх, саха фольклор да өттүнэн, современный да өттүнэн. Ол иһин буллаҕына наар кини миигин даҕаны кырдахпиттэн фольклорга тардар этэ, билигин сиэннэригэр элбэх бириэмэлэнэн сиэннэрин сиэннэрэ бары хомуска хатыыллар, оонньуулларын хатыыллар, кырыымпаҕа оонньуулларын хатыыллар уонна да атын сахалыы инструменнары үөрэтэр. Бэйэтэ бу тренердары, учууталлары бэйэтэ булар. Надикан биһиэхэ таҥараттан кэлбит сүрүн туохпут тренербит дьаһаныыбын, учууталбыт дьаһаныыбын, тоҕо этэргэ кини идеялара уонна мин ийэм идеялара ото биирдэр. Ценности одинаковые дии. Ол иһин буллаҕына үлэбит барыта нүрүк чэпчэкитик баран барар, клиппит эмиэ чэпчэки баайдык уһуллубута. Дьөһөгөй оҕотун уруйдуур ырыалар диэн Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр киһитимэ диин. Дьэрэ Ионы истиэххэ устааччы киһи. Ион клиптэрин биһи көрөбүт, өҕөбүт, аһары диэн үчүгэй хаачыстыба Ион диэтилэр даҕаны. Так, чэ тобу клип устарбытыгар туох ата? Чэпчэки баатык тахсыбыта барыта. Барыта үрүт-үрдүгэр сааһыланан туохтаан улахан уустуктары көрсүбэккэ үчүгэй баатык үлэлээтибит. Уопсайа икки күн устууппут Айаананы. Онтон Кэнники уже материал хомуйааһынын сылгыларбытын, дьөһөгөйдөрбүтүн бу кэнники сайын устата бэйэм хаама сылдьан улуустары кэрийэ сылдьан устубутум. Э, ханнык улуустары? Хаҥалас Хаҥаласка устубуппут, Дьөһөгөйдөр уонна Ньурба улууһугар. Уонна мээ Хаҥаласка. Ити үс улууһунан кэрийэ сылдьан. Тыы, олох географията баай эбит чеччетигэр ди. Онно хайыҥҥа айылҕа. Идеята туох диэн буолар Дьөһөгөй буоллаа ди. Уонна өссө туох киирдэний? Бу сахалыы былыргы фольклору бөҕөргөтии уонна саҥа көлүөнэҕэ тиэрдии диэн буолар. Холобура бу Надежда Михайловна Тураҕаста соноҕос диэн норуот ырыатын ыллыыр. Онтон аан бастаан Мариана тойуктуур, онтон Тураҕаста соноҕос, онтон Ньурбаттан Мария Фомична Тобонова ырыатын Сахаайта Мойтохонова аҕатын фондутуттан Михаил Мойтохонов фондутуттан булан сааһылаан норуот ырыата диэн дьоҥҥо тарҕата сылдьар, ону Айаана Никитина ыллыы сылдьар уонна Дьааҥы норуот ырыаһыта Кустуй Мария Мария Николаевна таҥалай ырыата уонна хабарҕа ырыата барыта биир тиһилик курдук, биир улахан айымньы курдук буолан тахсыбыттара. Билиҥҥи ыччат, билиҥҥи оҕо фольклору, фольклорга то чугаһыыр кэмэ диэн хайдары идеологиялаах курдук буолар буоллаа дии. Ону көлүөнэ ситимэ. Оннук. Сөп дьоно то түгэнэн туһанан махтал тылларын этиэххин наада буолуу араската Марианна төрөппүт киһи быһыытынан саҥа айымньын бу хаҥа клиппит сүрэхтэнээр олорон. Мин хаамай улахан махталым диэн, конечно, биһи эбээбитигэр Сафронова Надежда Михайловнаҕа биһиэхэ кыракый оҕо клибын да, аха, оҕолорго сөбүлэспит дьоннорго да поддержка поддержкалаабыт дьоннорго, аха, уонна, конечно, Надикан хаамай кини отой маннык хараҕа умайа-умайа клип хайдах буолуохтааҕын представляйдаан маннык кэпсээбит киһи кини буллаҕа дии биһигини уотунан маннык хайаабыт отой маннык харахпытыгар көстөн ылбыта хайдах клип буолара диэн. Оттон төһө ылаалаах эбитий айына клипка уһуллар сылайбытыҥ? Ото да ити ханнык түгэҥҥэ ылайбыккын? Дублля да дублля им буолалар да өссө өссө индилер да. Ото бастакы с первого раза как будто барыта барбыта. Табыллан испитэ де. Туох болохун баҕараҕыный Марианна улаатаххына? Улаатахпына либо быраас, либо адвокат буолуохпутун. Ырыан ылдьаһылдьаан де. Үчүгэй Ханнык оскуолаҕа предмети сөбүлүүгүнүй уруогу? Алгебраны уонна биологияны. Биолог туспа ураты эбит. Алгебраны сөбүлүүр дьон наһаа убаастыыбын это айтхана мин олоҕунна. Сэрэ. Ион туох диэн ыйытыахпын баарабын. Оҕолору маннык клипка устар төһө ыараханый? Мен оҕолору иһин устарга опыттаахпын диэхпин бэйэбин. Устуудум ыраатта оҕолору. Аны туспа сыһыан наада бэйэм оҕолордоох буоламмын эмиэ эбии туох психология психология көмөлөһөр оҕолордоох буоламмын хэп оҕолор кытта үлэлииргэ ол иһин улахан устуктарды устук хуоҕда диэбит курдук чэпчэки. Отон бу сайын олох элбэх клип устутун боло бэйэн тус бэйэн үрдэлгэ дьээн клиптерин элбэх буолааччылар мэлдьи. Бу хайын элбэх клип уһуллубут. Бу хайын эмиэ элбэх детсад оҕолорун кытта үлэлээбитим. Учук-учуктен детсадтар кытта ону кыракый оҕолор буолла эмиэ алта хаастаах оҕолор. Олор кытта үлэлээмин эмиэ опыт ыламмын. Сөп. Те ото Надикан бу клибынан дьон herге төрөппүттэр ди ычча дьон хайдах ылыныахтара ди ханныгыны? Мен бар бу биһи халын командабыт түмүгэ дьоҥҥо холобур курдук буолун сөп. Тоҕо диэтэр бу көлүөнэтэ көлүөнэҕэ бэриллэн, бэйэ-бэйэни өйөнсөн, бэйэ-бэйэни өйдөһөн, кэнчээри ыччакка хаалларар туох эрэ кэрэ түгэммит буоллаҕа диһи. Холобур, ону биһи улахан махталбыт диэн Семен Чуняновка ырыабытын таҥан устубута уонна Айсен Кысылбаиков эмиэ Айаана уһуйааччыта, ол кини кыл кылыһаҕа ырыаҕа иһиллэр. Үтүө холобур буоллун, уну бу, бу Айаанаҕа айар үлэтигэр харысхал курдук илдьэ сырыттын бу клибы уонна кини ырыалара сотору кэминэн аан дойду музыкаль музыка площадкаларыгар тахсыахтаахтар. Отон эйигиттэн хаһан күүтэбитий хаҥа ырыалары? Мин бэйэм бу уһуйуу уонна чинчийии идэтигэр сылдьабын. Бэйэм хотугу сахалар уонна хотугу норуоттар фольклордарын хомуйабын. Онтон көстөн иһиэ. Ону ордо бөлөххө барбыт. Очону уурбутун дии бэйэн айар туохкун ол оннугар дьэ бу ыччаттарбытын таһаараан да. Оннук оҕо оҕолор интириэһиргир буоллахтарына өйөөн иһиэххэ наада. Оннук ээ. Дьэ онно бу курдук айар куттаах дьон баар буолан элбэх дьэ саҥа клип, саҥа айымньы айыллар диэн этиэххэ наада дии Дьулус. Онтон биһиги үөрэбит, һөҕөбүт уонна билигин көрүөхпүт дьэ саҥа клибы күөх экраҥҥа тыһын уһун улаатыннарыҥ, сыаналааҥ, ханааларгытын биһиэхэ хуруйаарыҥ. Хака эрэбит түүнэ көрөр, Дьөһөгөй оҕотун уруйдуур ырыалар Аяна Никитина толоруутугар.